Good evening, everyone, and welcome back to Let's Play Honkai Star Rail. Today, instead of going on with the story, I think it's about time we do our first event, actually. So I figure we'll go ahead and we'll work on the Fate Stay Night collaboration event. And then if I have time, hopefully I can see about working on the Come With Me event as well, since it looks like I can do that as well. So let's go ahead. I have no idea what this is going to entail exactly. But let's go ahead and get started on it. After all, I have these two characters in my party, so I might as well experience the event that comes along with it. Alright, so let's go ahead. Let's click on this one. Fate Night in Dreamland. Collaboration, character, English voiceover. Special note. The collaboration characters have no English. You may want to switch to another. Oh, sure. Alright, so I finished changing it. So I changed it to Japanese, so hopefully that should work out. Alright, so let's see here. Prerequisite missions incomplete. Do you wish to unlock the content through early access? Yes, I do. あれあそこにいるのはロビンなんでこんなとこに I'm gonna be so confused on a lot of things. Also, this is a very big lobby we have here. Alright. Hello there, Robin. Is that a holy grail? スクリューガムさんからあなたが来ると聞いてここで待っていたの。 Oh, okay then. What do you need me for? これが開鎖宇宙のテスト装置？ You're interested in the Divergent Universe 2? Why didn't you leave me a message? Well, I don't know them yet, so that's why they didn't leave me a message. So, you're interested in the Universe 2? Also, you look like an angel. そういうわけではないわ。折り紙大学で歴史を学んだことはあるけれど、私は研究者には向いていないから。実は今日はある人に頼まれて、あなたにプレゼントを持ってきたの。 Big old golden cup. Thank you. Put this right on the wall. この前ピノコニーで開かれた聖杯戦争のことまだ覚えてる？ Wait, I'm sorry, what? We had a Holy Grail war before? Huh? Where did the Astro Express head to this time? You bet I do. Not a clue. Although this cup looks like you could put so much ice cream in it. そう言うと思ったわ。この聖杯と呼ばれる器物、本当に不思議よね。 There's one way to call it that. あなたと一緒に冒険したことは覚えているのに、細かいことは霧がかかったようにぼやけてしまって、ちゃんと思い出せないんだもの。 Oh, really? Memory's a bit fuzzy. I wonder why. この聖杯はプレゼントとして王子さんから贈られたもので、聖杯戦争に参加した人への償いだそうよ。私はこれが貴重石号の飾りとしてぴったりだと思って、王子さんも賛同してくれたの。 Yes, let's display this holy artifact where everyone can see. I'm sure that's all, will go well. ほっほっほ。あらゆる願いを叶えてくれるという聖杯。貴重石号に展示するのに、これほどふさわしいものはありません。と言っていたわ。 It is also good to help upgrade your characters as well, if I recall. 安心して。スクリューガムさんが聖杯を無害化してくれたから、今のこれはただの夢の泡。願いに応えるなんて不思議な力はもうないわ。 Aw, no wish granting? Boo. あと、ずっと気になっていたんだけど、もし本当に聖杯で願いを一つ叶えられるとしたら、あなたはどんな願い事をするのかしら？ I don't know. I haven't really thought much of it, honestly. If I were to wish something specifically, probably would just be something along the lines of, Yeah, I really don't know what I would wish for, honestly. 叶えたい願い聖杯戦争の時も似たようなこと聞かれたような Thoughts gradually rewind to the beginning of that Holy Grail War, as many vague details gain clarity. Oh, so this event's going to be basically a flashback. Interesting. It was a long time ago, or not so long ago, in a universe far away.
スター・オブ・ザ・フェスティバルとして彼は多くの人々の注目を集めてきました。そして今、前代未聞の第1回ピノコニー聖杯戦争の開幕を控え、再びステージの上に舞い戻ってきたのです。Wait a second. What's going on? What's happening? Why am I on TV? What is this? Who are you? ほらお兄さん、早く手の甲にある何でしたっけ、タトゥーを観客たちに見せてください。Oh, tattoos, you say? これはレイジだ。So we got our command spells, I see. Okay. そう、レイジュ。聖杯戦争の参加資格でもあるレイジュの力があれば、ピノコニーの歴史に名を刻む人物たちを従わせることができるのです。Pinaconi's history. Okay, interesting. では、ここからは水晶日報のエリート記者さんにお任せしましょう。名誉隊員、もし聖杯を手に入れたら、どんなお願いをする気なんだ？ Yes, what wish would that be? Okay, I want to swim in money like Scrooge McDuck. I wish for peace across the universe. Let's see. Is it time for me to become the Aeon of Elation? I'd wish for 2 more wishes. No, that's probably... If I don't know what my first wish is going to be, what am I going to do if I have 2 more wishes? Why are you 2 even here? Okay, what do I want to wish for? I mean, I don't know. You know, it's always nice to wish for peace. That's always nice. じゃあ、聖杯戦争を勝ち抜く自信はあるか？ Well, I'm very optimistic. You betcha. There's no way I'm winning. There's no way I'm winning this. I'm not eager to win, honestly. I don't want to win. I don't want anyone else to win either. If I can't win, none of you all can. I'm gonna take you all down with me. Why are you both acting as reporters? I'm actually very curious. Like, who are we talking to? 話をそらすな。さては、奥の歯を隠してるんだろう。Hey, what are you doing with my sleeve there? Hey, don't be planting that there. それを言うなら奥の手でしょう。そういえば名誉隊員は誰を召喚するつもりなんだ？私みたいにピノコニーの歴史について何も知らないなんてことはないよな。I have absolutely no idea who will pop up. What's your deal anyway? やれ。Oh. お兄さん、僕たちベロブルグ人は銀河を旅することなんてめったにありません。そんな中で旧友に再会できて、こちらは心から喜んでいるというのに。確かにタイミングが悪かったかもしれませんが、まさか話をそらし続けるつもりじゃありませんよね。Of course I recognize you, Sampo. ドスクロのフック様と約束したんです。せっかくの宴の星での旅ですから、その中で出会う素敵な出来事を録画して故郷の皆さんに見せてあげると。そうしたらちょうどあなたがピノコニー聖杯戦争のインタビューを受けているところに出くわしたというわけです。Okay, interesting. So there's a planet of festivities. Interesting. Is that planet just kind of a place where they hold all the various different events? Or is it something more beyond that? Okay, I'll have to keep that in mind when we move forward with the story. Also, hi, Hook! なるほど。独占インタビュー権と配信権を手に入れたはずなのになぜ他局の人がいるのかと思ったらそういうことだったんですね。では今すぐご退場願いますでしょうか。 Go on, shoo shoo, Sampo. You can go leave now, Sampo. そうだ。私たちと提携しないか？ Oh, what a fun choice of word you use there, Hook. おやおや、いくらお金に目がないルーさん家でもこんなに小さな子供に取材費を請求するなんてことしませんよね。 Really, Sampo? お姉さん、ここは慈善活動だと思って
彼女に社会実習の場を作ってあげるというのはどうでしょう。 I just love how he's just using Hook as a shield, basically. アシスタント、この二人をつまみ出して。I mean, Hook can stay, but Sampo, you can get Sampo out of here. The assistant searched for without warning, escorting the two foreign visitors far from the scene. ルーサン家が主催する第1回ピノコに聖杯戦争が始まりました。我々は参戦するマスターたちの足跡をたどりながら皆様に最新の戦況をお届けします。七シビトさんへのインタビューを始める前にまずはこちらの CM をご覧ください。 Oh, okay then. That was quick. 皆さん、聖杯にまつわる伝説は聞いたことがあるでしょう。 I have indeed, but I haven't heard in the context in this universe, so let's see what it's all about. 願いを叶えるという奇跡を求め、多くの者が長く辛い旅に出ました。この広大な世界ではよくある話だ。 Wait a second. You look very familiar. You almost look like a certain vampire in a certain clock tower of some kind. I wonder. しかし、実際にその願望記を目にできる者は非常に少ない。そこで私は、その奇跡を見届けるチャンスを皆さんに与えたいと思ったのです。あらゆる願いを叶えるという万能の願望機、それをピノコニーに設置しました。 You know, that you casually do. もちろん、願いを叶える権利は非常に貴重なものです。そしてチャンスとは、自らの手で掴むべきもの。聖杯は、ピノコニーの歴史に名を刻んだ人物を英霊として召喚できる。そして勇敢なる夢追い人はサーバントを刺激するマスターとして最後の一人になるまで戦いを繰り広げることになるのです。おや、大気庵のモーターボールのような Just a little bit. 血まみれの争いにならないか心配ですと。That competition, is not familiar to me, unfortunately. That reference is lost on me. ご心配なく。ピノコニーの美しい夢の中に死は存在しません。皆さんが目にするすべての暴力は Really? 無害な無境の戦闘ショーであり、願いの成就という報奨だけが真実なのです。 Like, don't worry, it's all a dream. No one's actually being hurt or dying or anything. You don't need to worry about that at all. I'm suddenly reminded of a Rick and Morty episode of a place where it was like an amusement park or something where it's like, oh yeah, no one can die or something like that. You know, in like this little bubble. ここは夢追いの星ですからね。ピノコニーでは誰にでも夢を叶えるチャンスがあるのです。 Yeah, but every single time the Holy Grail is involved, he's kind of like a monkey's paw, honestly. So I don't know if I trust it. それではルーサン家主催スラーダ社協賛の夢をかけた残酷な戦い。 So glad trademarked. 第1回ピノコニー聖杯戦争、ここに開幕。 Alright then, let the games begin indeed. What you doing, host? 素晴らしい。勝ち残るではなく生き残るというルールで参加者を鼓舞しているのが特に気に入りました。生き残るという目標ほど人の闘志をかきたてるものはありませんからね。 I mean, that certainly is indeed a good motivator. Staying alive. Staying alive. Staying alive. 実に先導的な演説でした。
王子さん。たとえルイス・フレミング本人でもあなたにはかなわないでしょほっはっは。そんなに褒めても何も出ませんぞ。第一、私が君に求めているのは感情的価値ではありません。私はね、ただ君に全力で生き残ってもらいたいのですよ。Oh, the host themselves already has someone in mind who he wants to win. う。王子さんに評価していただけるのは光栄なことですが、私は取るに足らない小物、カンパニーの一社員に過ぎません。それにあなたはカンパニーのことをよく思っていないのでしょう。それなのになぜ私を選んだのですか？ Is it possible of maybe of some kind of wish you have then? 当然、ピノコニーの当主や株主たちにも招待状を送り、聖杯戦争への参加を呼びかけましたが、応じてくれた人もいれば、鼻で笑う人も。裕福な生活が大物たちの英気を削いでしまったのでしょう。ですが、小物は違います。スコート君、君の願いをもう一度聞かせてもらえますかな？ Okay, so it is involving whatever wish this youngster has. はい。この私、スコートの願いは、カンパニーの初級 P45 になることです。I doubt it's that simple. ほっほっほっほ。なんとも浅ましい願いだ。君はダイヤモンドのような大物と肩を並べたいと思ったことすらないのでしょうな。Diamond. I wonder who that is. しかし、宇宙の平和を望むなどというたわごとよりも、地に足のついた願いの方が心を打つというもの。I'll find it very amusing if, depending on what I picked, would change the dialogue here. If I pick like rolling around in money or something like this, like, but compared to Loft of Nonsense, like rolling around in money or something. それで、その聖杯というのは、本当に私の願いを叶えてくれるのですか？ Debatable. もちろんですとも。その手の甲に刻まれた霊樹が君の参戦資格を証明している。それに君はすでにサーバントを召喚してその力を見たでしょう。 Okay, so he's already summoned a servant already. I wonder who it is. そうは言いましても、ここはアイスクリームや酒瓶が喋ったり、楽器が自ら演奏を始めたりする無教じゃないですか。聖杯やら、蘇った歴史上の人物やらが出てきても、正直、そこまで不思議ではないというか。Okay, so whatever this festival planet is basically, it's a dream world, it sounds like. Interesting. それより私が気になっているのは、仮に聖杯が本物だったとしたら、なぜそれを独占したりせずに、わざわざこんな大会を企画したのかということです。私だったら黙ってとっくに自分の願いを叶えていますよ。Yeah, why indeed? Is it possible you're trying to make this, the Holy Grail War, more, spread the information out more so that it's possible that other people would get into it and reinforce some, just reinforce it or something? I don't know. いい質問だ。それであーはスコート君、逆に聞きたいのですが、10琥珀期も生き、数えきれないほどの陰謀と闘争を生き延び、使い切れないほどの富を築き、ピノコニーの頂点に上り詰めた老人にとって、Oh, really? A particular old man, you say? You sure you're not referring to yourself? Or maybe you're referring to yourself who is also in charge of a certain clock tower? 必ず叶えたい願いがあるとしたら、それは何だと思いますか？ What indeed? い
より多くの富と権力を持つことでしょうか。この2つが嫌いな人はいないと思うので。ただその答えもなかなか近いですぞ、スコット君。たった一つの願いしか叶えられない聖杯では私を満足させることはできない。だからこそ聖杯戦争をピノコニーの新たなエンターテインメントにしたいのですよ。亡くなった歴史上の人物をサーバントとして召喚して戦わせ、最終的には自分の夢を実現させる。So そ you んな are. エンターテインメントにね。Sorry, I keep interrupting. But yes, you are trying to bring more, spread the knowledge of the Holy Grail War. Okay. 素晴らしいと思いませんか。これでピノコニーは調和セレモニーに次ぐ全宇宙の注目を集める宴を持つことになる。数えきれないほどの資金と夢追い人たちがこれまでとは比べ物にならないくらい集まってくるでしょう。And of course, you make a big spectacle of it and everything, and may provide a lot of entertainment with it. そしてその試運転となる第1回聖杯戦争である小物が願いを叶えたとくれば、これほど効果の高い宣伝は他にありません。これでわかりましたかな？ Yeah, it certainly would leave an impression. なるほど。きっとあなたを失望させないとお約束します。オーディさん、一匹狼としてこのスコート、どんな境地に陥っても必ずや生き残ってみせましょう。Alright, looks like we have a determined competition here. 実は先ほどの番組に私を何度も人生のどん底に突き落とした宿敵が出ていまして、彼も同じ戦場に赴くようです。これは運命としか言いようがありません。So, it seems like Scott is someone who we met before. We have a bit of a history, it seems. Okay. And also it seems like whatever we did in the past or in our future, we're gonna be butting heads a little bit, it seems. ほっは。それは請求列車の七死人のことですかな？あの方は目立ちたがり屋ですが、なかなか腕の立つ選手ですぞ。今までの私ならあの怪物どもの足元にも及ばなかったでしょう。しかし私は生まれ変わった。 Oh, I'm considered a monster, eh? マスターとしていかに召喚した歴史の英霊、いわゆるサーバントをうまく使い、彼らの宝具と呼ばれる特別な能力を発揮させるか、それが戦いの鍵になる。そうだろ、ミスター・レック。 Mr. Rekka. 聖杯戦争の間はグレイディと呼んでくれ、プロデューサー。Okay. As Grady. いやいや、聖杯戦争が終わるまではアサシンと呼ぶべきでしょう。 Okay, so this is his servant then, assassin. そうだな。グレイディという名は今のピノコニーでは何の価値もない。わざわざ口にする必要もないだろう。 Okay. I don't think I recognize this servant. I wonder who they'll be. ほっほっほ。せっかく迎えた二度目の人生なのですから、その脆弱な自尊心は捨てた方がいいですぞ、我が友よ。 Of course, it makes sense that whoever this Grady person is probably, if it's just contained into this universe's history and everything, so it makes sense we would not recognize this person. 名前とは己の過去を示すもの。そして過去を知られることは弱点を知られることにも等しい。
自分の情報は極力相手に与えない。Yep, そ it's れが someone. 賢い人の戦い方です。Keep thinking they finished talking, but then they keep on going. But yeah, so this is a figure in history, and they know your story, and they know how you ended up perishing, or essentially, your enemy could potentially utilize that weakness in order to finish you off. いいですか。私は作品に対する著作者人格権を保障すること、そして英霊の記憶を体験することを条件に、あの監督にあなたのよりしろになってもらいました。Spirited Origin Fusion. あなたは世間を震撼させるような作品を撮り、歴史に名を刻むことを望んでいたのでしょう。その体の持ち主、ミスター・レックも同じ夢を持っています。だからこそ、私があなたたちのために用意したこの大舞台をどうか無駄にしないでいただきたい。Okay. 今回の聖杯戦争に参加する者たちの経験を記録して、この野心あふれる若者の夢を叶えてやってください。プロデューサーに言われた通り、宝具で招待された者たちに狙いを定めておいた。対象の動向はいつでも共有できる。Oh, really? Okay, so you already have a way of tracking everyone. でかしたぞアサシン。この便利な力があればきっと優位に立てるはずだ。That is very useful. 招待状を受け取り、聖杯戦争に参加する意欲のある者はすでに私の監視下にある。プロデューサー、あなたは誰から見ていきたい？ Who indeed? プロデューサー、時間が貴重だ。早く他の参加者の状況を確認した方がいい。Oh, this is cool. We're actually someone else for the time being. Okay, well, let's take a look and see what we have here. 1, 2, and 3. Ah, looks like there's us, but let's go ahead and look at. Okay, so there's 3 others. So there's going to be 1, 2, 3, 4, 5 masters in this Holy Grail War. Okay, let's start with the one on the right here. 誰じゃ、こんなところにゴミを捨てたのは。犯人を見つけたら列車の衛星規則を100回書き写してもらうぞ。No way. Is Pom Pom one of the masters? 第1回ピノコに聖杯戦争？請求列車の皆様のご参加を心よりお待ちしております。こういう賑やかなイベントなら乗客も興味を持つかもしれんな。今はいないようじゃから、とりあえずみつきちゃんか炭鉱に渡して。うわっ、いつの間に手に落書きが。Why? Why is Pom Pom a master? What wish do they want? しかも、吹いても取れん。一体誰がこんないたずらを。Okay, now I'm very curious who Pom Pom's gonna summon as their servant. まったく馬鹿げた話だ。請求列車に乗っている動物まで参加資格を得られるなんて。I can't. オーディさん、先にこいつから片付けようか。Don't you dare hurt Pom Pom. その必要はありません。こういう参加者がいるのも一興ですからね。Okay, and I'm guessing one of them is Robin, I'm guessing? タムさん、お久しぶりね。A second, I think I've seen that character before, the one that Robin looks like they're talking to. ベイビーが笑わせてくれるじゃねえか。ジョーちゃん、俺の立場が厄介だってことは自分でもよく分かっちゃいるが、
ドリームリーフじゃ本名で呼んでくれねえか？ Wait, what? こうして顔を合わせるのは確かサルダムがここで大暴れした時以来だよな。っていうかあんた大スターが路上ライブなんかしてマネージャーになんか言われねえのか？ Okay, interesting. So it looks like Robin is some sort of idol of some kind, and then Boot Hill, it almost his voice sounds like a robotic, so maybe like an android of some kind? 大丈夫よ。真の歌手はステージを見に来た観客以外にも歌を届けるものだから。それよりブートヒルさん、あなたがここに来たということは、まさかドリームリーフでまた何か起ころうとしているの？俺は警報装置じゃねえっての。聖杯戦争は知ってるだろ？ま、そこら中に広告が出てっからピノコニーで知らねえやつはいねえと思うが。まさかブートヒルさんは聖杯戦争に参加しに来たの？ Oh, is it two? Are you both actually? ああ？なんでそんな驚いてんだ？俺が参加しちゃ悪いのか？そういう意味では、いえ、ごめんなさい。そういうつもりで言ったわ。私の知る限り、聖杯戦争の招待状は各クランの当主、カンパニーの重役、そして請求列車、つまりピノコニーの意思決定者たちに送られているの。パームさんだって請求列車のメンバーだろ？ What? Wait, is Boot Hill Pom Pom? What? What is this? What madness is this? そういう意味じゃなくて。Like what? I'm so confused! わかってるって。実はな、何を血迷ったのか、あのラブリーな年寄りがドリームリーフにも招待状を送ってきたんだ。だがミカは昔みてえにお偉いさんの道楽のために住民たちが振り回されんじゃねえかって心配だったみてえでな。俺なら興味あんだろってんで招待状を転送してきたんだ。なるほど。遠回しにあなたに助けを求めたのね。ま、二度もピノコニーを救った英雄だからな。サンデーだろうがサルだろうが。Okay, I know Sunday's another character. I have no idea what the reference to the monkeys are, though. おっと悪い、余計なこと言っちまった。ホーリーウーボー。俺は聖杯とやらには興味ねえんだが、聖杯戦争ってのはどうも嫌な予感がしてよ。Okay, so you're interested more of the fighting portion, it seems. そうね。私もそう思うわ。Okay, so Boot Hill seems to be a bit of a battle maniac. 死者を墓から呼び出して殺し合わせて勝者が全てを手に入れる？どこのノーズウォーカーが考えたルールか知らねえが、マジで典型的なカンパニーの思考とは馬が合わねえぜ。だがミカの要請を受けた以上、全力でこいつを阻止してやら Oh, ねえとな。okay. Alright, so you're gonna be there to kind of help keep things, not getting too chaotic, it seems. Okay, okay. さて、俺はそろそろ準備に取り掛かる。次は招待状に書かれてる通り、英霊を召喚しねえといけねえらしい。ってことで、またな、ジョーちゃん。Okay, then. So we're not going to be able to see everyone else's servants for the moment. I'm going to leave that as a surprise, I see. こいつまさか指名手配犯のブートヒル。 Wanted criminal, you say? 王子さん、こいつの参加資格を取り消してくれませんか？指名手配犯を聖杯戦争に参加させるなんて危険すぎる。それにもしカンパニーの社員全員に死んでほしいなんて願われたらもうおしまいじゃないですか。君はこのカーボーイが勝ち残ると思っているのですかな？ほっほっほ。
自分を見下げてはいけませんぞ。 Okay. それに一度招待を受け入れ、令状を付与された者のマスター資格は取り消せません。 I mean, basically, yeah. I mean, unless you use up all your command spells. ならハウンドを送ってこの指名手配犯を捕らえましょう。ほっほっほ。しかしブートヒルさんの言う通り、彼はピノコニーを2度も救った英雄だ。迂闊に手を出すのは得策とは言えないでしょう。 And also the fact that he's considered a hero, it sounds like it could backfire on you. それよりもスコート君、君はどうしてそこまで彼を恐れているのですか？ Any prior history there? 実は Yep. ちょっとした因縁がありまして、彼はうちの部門の人間に対してとりわけ容赦がないのです。ほほほ。であれば、これは同僚たちの恨みを晴らすチャンスではありませんか。全身全霊で挑み、あの傲慢なカーボーイを叩き落としてやるのです。 Oh, okay then. I see what you're doing there, old Odie. ご安心ください、オーティさん。罠と策略さえしっかり準備しておけば、たとえ相手がルイス・フレミングであろうときっと討ち取れますから。 Yep, okay, seems like that changed, made him more determined. ほっはっは。その意気です。君の手段を選ばないところは若い頃の私にそっくりですぞ。 Okay, and let's see who the last one is. 国宝を招待状にするなんてピノコニーらしいわね。Jade. こっちはもっとピノコニーらしいよ。あらゆる願いを叶えられる万能の願望機。まるで下手な詐欺のキャッチコピーだ。それもヤリーロ6みたいなど田舎の人さえ騙せないほどお粗末なね。 Ooh, ouch. Okay. Aventuring. I feel like I think I've heard that name before as well. オーディは飴を出した。ならその飴の裏に隠された無知は一体何なのかしら。 I see you catching on there. Yeah, there's probably going to be a lot of poison involved. ジェヘイド、君そのふざけた言葉を真に受けてるのかい？あら、別にいいでしょ。あのピノコニーの豪商がこれまでの和気あいあいとしたイメージを捨てて当主や株主に招待状を出したのよ。しかも夢の中での戦いに参加すれば願いを叶えてもらえるなんて面白そうじゃない？ Yeah, it is interesting trying to figure out the motives behind this person. 面白い？権力者の時間にはその1分1秒に意味と価値がある。彼の茶番に付き合ってられる人なんていないと思うけど、それにもし後になって聖杯は嘘だったなんてことになったら、それこそ収拾がつかなくなってしまうかもしれない。 I don't know about it being just a marketing gimmick. There's definitely probably something more going on here. オーディ There's だっ always てそ is. のくらい分かっているわ。考えてもみなさい。ルーさん家の信用をかけてまで開きたい催し物。このビジネスには一体どれだけの利益が見込めると思う？なるほどね。だからこそ君はその万能の願望機とやらが実在すると思ったわけだ。何らかの方法で運命の力を集め奇跡を成し遂げる儀式は決して珍しいものではないわ。私が結ぶ貸借契約も人々の願いを叶える儀式の一つだもの。私たちが授かった奇跡だってね。
じゃあこの正体に答えるつもりなのかい？そうね。確かに聖杯戦争には興味があるわ。聖杯そのものではなく、奇跡を追い求めて参加する人たちにだけれど。Okay. So you want to see the masters themselves, not, not really too much interested in the Grail itself. 自分の願いを得体の知れない聖杯に託すなんて、まるで全身に油を塗った状態で火の輪をくぐろうとするライオンみたいだ。Oh, Turin, you're actually pretty close to that analogy, actually. 結果は目に見えてるけど、素晴らしいショーにはなるだろうね。Yep, that's something I think we can all agree. It will certainly be entertaining. ええ。でも、これは潜在顧客を引き寄せる絶好のチャンスでもある。聖杯が願いを叶えてくれるのは一人だけだけれど、ポーンショップ翡翠。いいえ、カンパニーの戦略投資部はすべての人の願いを叶えてあげられるもの。Ah, so that's your angle here. 今後のためにも友人は大いに越したことはないわ。アベンチュリン、あなたならこの聖杯戦争に参加してくれるわよね。やっぱりそうなるんだね。どうやらピノコニーとは縁があるみたいだ。でも参加資格を体に焼き付けられるのは正直不快だな。友人といえば、ある友人候補がピノコニーに戻ってきたみたい。もちろん正式な取引をすることはできないけれど。So you two have history. あなたと情報交換したことがあるから多少の信頼はあるでしょう。できればこの聖杯戦争を機に彼と親睦を深めたいの。頼めるかしら、アベンチュリン。Certainly would be a good idea to, maybe, especially as someone you know, basically set up an alliance between the two of you to give you a better advantage to talk out the other people in the Holy Grail War. I'll probably end up doing something similar with Pom Pom if or whenever we find out about that little detail situation. 仰せのままに。 Granted, if whether or not we find out before, the war officially starts. まさか戦略投資部の人も参加するんですか? Oh, it sounds like someone's a little nervous, or actually maybe a lot nervous now, knowing everyone involved. もしかして怖いのですか、スコート君。君は市場開拓部の所属ですから、彼らの管轄外だと思いますが。その通りです、王子さん。それにあなたがついていれば、たとえ相手がルイス・フレミングだとしても。That's the second time you mentioned that name. I wonder who this Louis Fleming is. そろそろルイス・フレミングを休ませてあげましょう。Yeah. スコート君、カンパニーは広大な銀河に浮かぶ一つの選択肢に過ぎません。時には自力で上を目指し、舞台は整い演者たちも登場した。しかしプロデューサー、この聖杯戦争は我々にとっていささか不安要素が潜んでいるようだな。Complications, you say? 今回の参加者は一筋縄ではいかない連中ばかりだ。いや、私が言いたいのは、登場人物たちのバックグラウンドを考えると大きく3つのカテゴリーに分けられるということだ。あなたの部門と競合関係にあるもの、あなたの部門に個人的な恨みを持っているもの、そしてあなた個人と相入れないもの。Okay, interesting. All the other participants have something related.
to him. Interesting. And so us as the protagonists see them as our sworn enemy. Okay, okay. That'll be interesting to see how that develops in the main story. 要するに物語論の観点から見れば現時点で判明している全ての参加者は真っ先にあなたを狙うだろうということさ。Yeah, especially considering the fact that you have Aventine and Boothill who basically want to help strengthen their connection, you know, essentially. Then you have Pom Pom and the Nameless, and we know each other, and so of course we would help each other out. And if all of us see this person as an enemy, essentially, yeah, you would be targeted first. Yeah, they would want to get rid of you quickly as possible. 私たちを狙うだろ。そもそもこ Wait, what? んなの What? 何要素と言える What was that? 参加者全員が私と何らかの因縁があることくらいとっくに分かっていることだ。Profanity? Okay, what the heck game? Oh, it's small things like this that get me sometimes. これは私の経験則から言えることですが、スコート君と皆さんの間にあるのは因縁ではありません。利益の衝突と個人的な恨みは別物ですから。この2つの最大の違いは、前者には交渉の余地があれど、後者にはそれがないという点です。優先的に個人的な恨みに対処する。ありがとうございます、オーディさん。大変勉強になりました。なんと巧妙な物語の巡り合わせ。因縁のある登場人物たちは聖杯戦争という舞台で勝負を決する定めにあるのだな。Yeah, that's usually the par for the course when it comes to these Holy Grail wars. You had to have some of these characters have some history with each other. Otherwise, it wouldn't be nearly as interesting otherwise. お前という大当たりを引けて本当によかった。アサシン、その宝具があれば私たちは先手を取れるはずだ。Yeah, sure. You continue to think that. 先手を取るなら相手の動きを把握するだけでは足りない。台本があっても撮影を始めなければ意味がないのと同じだ。プロデューサー忘れないでくれ。あなたが最も嫌っているあの七死人が今まさにサーバント召喚の儀式を準備していることを。Oh, I'm very excited who it's going to be. 待っていろ。七死人。面倒なことになる前に、まずはお前から片付けてやる。Okay, then. Although I do have an idea who's probably going to be who we end up summoning, but you never know. The story may throw me a curveball here. I can't just assume, considering the characters we were able to pull for. さあ、次は誰もが Yeah! 七死人さんが召喚陣に立ち、呪文を唱え、ピノコニー史上最も偉大なる英霊の一人を召喚します。I feel like I'm going to be at a disadvantage if everyone is watching me actually summon my servant, because that could provide the other masters a little bit of advantage, and also some prep work that they can do. But regardless, I hope. Oh, are we going to do the chant? Please tell me we're going to do the chant. 一体誰が召喚されるのでしょうか。無境を築いたグラークスか、それとも最初のハウンドか。その答えは間もなく明らかになります。Okay, I'm not familiar who Glocks could be, but the first Bloodhound. Okay, that could be a certain Lancer. Because I want to think that maybe that was one of his nicknames. I could be wrong about that though. But at the very least, that's who I'm currently thinking of at the moment. You know, with that title. こんなに盛り上がってるんだ。召喚人のとこに行って儀式をやろう。Alright, let's see who's gonna pop up.
Alright. Oh, hold on a second. Before I do that, though... Okay, I can't interact with that. Okay, I was curious. Anywho. Alright. After that small distraction, let's get in a circle. Let's touch it. じゃあ始めるか。 Gotta hold your hand out and gotta do the chant. 告げる。汝の身は我がもとに。我が命運は汝の剣に。 Oh, is everyone gonna be doing the chants, you know, at the same time? 列車の汽笛に従い、甘々パリパリサクサクパムパムパイに従うならば答えよ。 Oh, they had a lot of fun with this. 俺は常世すべての善となるものじゃねえ。むしろ常世すべての悪を滅ぼすために死ぬ運命にある。汝琥珀の王の赤心から溢れた7つの魂。抑止の輪より来たれ。天秤の守り手よ。 Guardian of the Scales. Well, this is awkward. You're waiting for a while, but nothing happened. Do we, isn't there usually a catalyst we need? で、サーバントは Oh boy. Gosh darn it. There was no light pollution, no exciting music, and no soul that came down from the sky. There was only an awkward silence. Well, this is embarrassing. 俺のサーバントは？この屈辱的な瞬間を記録して家宝として子々孫々まで伝えていきたいものだ。 I mean, we are being recorded, so... Also, what is with this music? 正直とんでもない当たりを引いて恐ろしいサーバントを召喚するんじゃないかと心配していたがまさかお前が神にも幽霊にも嫌われた存在だったとは。 You know, you have a very punchable face, I've realized. それに比べたらサーバントのいる私はもはや一匹狼とは呼べないかもしれないな。どうだこの称号 2,3 日の間貸してやろうか。 Okay, yeah, so definitely going to be punching you a lot repeatedly. Got you again? Are you my servant? Even when I'm still good about, I gotta say it. Are you my servant? とお前が俺のサーバントか。 Oh, I had to. そんなわけあるか。私はお前の敵だ。まさか忘れたのか。 Buddy, I have no idea who you are, and I'm very excited to see you when you pop in the future. Oh, this is gonna be great. Oh, I can't wait for future story stuff now. これ以上時間を無駄にするつもりはない。召喚の儀式に失敗した今が絶好のチャンス。これまでに受けてきた屈辱、そのすべてを倍にして返してやる。 Aren't you feeling confident? だが、私はルールを何より重んじる人間だ。お前がサーバントを召喚できなかった以上、私もサーバントの力は借りないでおこう。 Oh, you fool. Now you're getting cocky. Oh, that's gonna be your undoing. Here we go. Much better, especially now that I have access to changing up my party there briefly. 痛くも痒くもない。よく見せてくれ。指示をマスター。英検解放。覚悟しろ。
Good, I was able to freeze them. これ式お仕置きさ必ずや勝利をトライクエア正義はここにあり Yep, just keep that stun lock on him. Master. Perfect, alright. And I think I'm good. I don't want to use that yet. I will finish you off though. Bye. ポンコツどもめ、思った以上に使えないな。ここは一時撤退だ。I mean, you could also summon your servant and try to use them against us. And there he goes. And after all that big talk too. Oh, I don't trust this. This feels like a trap now. Alright, well, let's go after him now. まさか追いかけてくるとはな。Yeah, this felt like a trap, I figured. 残念だが、お前の聖杯戦争はここで終わりだ。Okay, interesting looking clockwork officers I see. 目標が罠にかかった。準備はいいか、アサシン。いつでも OK だプロデューサー。しぶきの上がるスペースラントコメディ。アクション。 I don't know about comedy. 取るに足らないエキストラといったところだ。おい、もっと敬意を払え。これは私の大事な一部なんだぞ。ルールは破るためにある。よく見せてくれ。トライクエア。覚悟しろ。Okay, we got one down. まだまだだな。お仕置き。必ずや勝利を。There we go. I got another one, and then we also have our shields, so we're good there. So I'm not gonna worry about that. よく。指示をマスター。トライクエア。Okay. Thank you for regenerating my energy, I guess. Oh, but you have a way to take it away from me. Okay. Just kind of keep focus firing, and then yeah, why don't you go ahead and heal up? Randu の名も小説の志は朽ちることなし。よく見せてくれ。少し休め。助かった。トライクエア。始めるか。覚悟しろ。即戦即決といこう。お仕置きさ。必ずやよく見て。Thank you. 私がカットと言わない限りこのエキストラたちが演技を止めることはない。
これぞ数の暴力だ。まったく素人が聖杯戦争に参加すると世も末だぜ。あ、いや、とっくに末だった。誰だお前は。よく見とけ。こういう時はここするんだ。 Oh, what? What just happened? Well, that spear looked a bit, that lance looked a bit familiar. その槍どういうことだ。全滅じゃないか。 Yeah, I wonder who that could have been. Hello, Lancer. Haiku. お前が召喚したサーバントか。アサシン、早くなんとかしろ。 Oh, he's our servant potentially? 邪魔が入ったようだな。プロデューサー、正面から戦うのは私の得意分野ではない。こいつは明らかに手強い相手だ。 Run ここは away! ひとまずその高貴な足を使って逃げるとしよう。Hey, no fair teleporting. Only I should be able to do that. マスターまで霊体化させやがったか。アサシンってクラスはどうにもいけすかねえ技を持ってやがる。 Yeah, it is a bit of a pain. Anyways, stop fighting. Let's go fishing instead. Okay, yeah, I understand that reference. Thanks for saving me. Are you my servant? そう見えるか。 Oh, 俺はランサー。 alright then. Hi, 当 Lancer. 然これが神明ってわけじゃねえが、お前はすぐこの舞台から降りる身だ。わざわざ名乗る意味もない。 Doesn't look like it then. He's not my servant. あばよ、サーバントを召喚できなかったマスターさん。 This really is Fate's Day night. There she is. Hi, Saber. Really? Really? You did the scene too? Check form, servant summoned. てめえ、最悪な再会だな。同感だ、ランサー。私がいる限り、マスターに指一本触れることは許さない。Hi, Saber. 喜べ小僧。お前は特徴を引き当てた。 Yeah. One of the strongest servants you can summon. もう安全です、マスター。怪我はありませんか？ As far as I'm aware, I'm fine. Wait, you two know each other? Are you my servant? 私の存在を維持する力があなたから流れてきているわけではないようですが。確かに Okay. 何かのつながりを感じます。間違いありません。あなたが私のマスター。そして Are you from Pinakani? Yeah, you don't seem to be from this world. はい。それには私も気づいていました。限界の際、聖杯は今回の聖杯戦争に必要な知識を授けてくれました。しかし、そこには難解な概念が多く含まれており、ここは私の知る世界とは全く異なっているようです。Yeah, that's the part for the course for the Fate universe. It's literally just multi-dimensional with that. ああ、そういえば自己紹介がまだでしたね。申し遅れました。私はセイバーのクラスのサーバント。名をアルトリア・ペンドラゴンと言います。セイバーと呼んでくださっても構いませんし、周りに人がいなければ神名で呼んでいただいても結構です。Outside a game, I do. キャメロットの騎士王として知られていましたが、その地については何もご存じないですよね。But in the context of this universe, our character probably does not, but... Oh, we do have a Camelot here, do we?
どうやら異なる世界であっても何かしら共通点はあるようです。こちらのキャメロットは今どのような状況なのでしょうか。残念だけどもう滅んでるんだ。でも生き残った人たちがいる。Oh. 友達のグネビアって子がそこの出身なんだ。確かランスロットっていうお兄さんもいたっけか。 Guinevere and Lancelot are in here? Okay. Oh, I'm excited to when we get to Camelot then. Yeah, that's an appropriate response. グネビアの兄上ランスロット、血がつながっているのですか。Oh, Altria, that is not the weirdest thing imaginable that for you to hear, especially considering a lot of messed up stuff that happens in the Fate universe. いえ、それはひとまず置いておきましょう。Let's revisit that later. 異なる世界の間には随分と大きな違いがあるようです。To help the server to understand this dream world, bathing in Memoria, you go on a lecture about interstellar travel and cosmic geology, or geography. Only to suddenly hear a thunderous rumble. It seems the lady knight before you is starving. Was that thunder? 申し訳ありません。初対面でこのような見苦しい姿をお見せしてしまうとは。Oh, you're fine. マスターには感知できないかもしれませんが、この世界にあるマナの量は微々たるものです。Okay then. 加えて、私のような誰にも知られていない他の世界の英霊は、知名度や神秘性による追加の力を得るのが困難となります。そうなると、力を維持するには膨大なエネルギーを摂取する以外に方法はありません。Which is codename phrase for food and lots of it. つまりマスター、この近くに比較的量の多い食事を提供してくれるお店はないでしょうか。Always so direct. You really don't have to explain all that. Well, if you're not picky about the food. 問題ありません。味にはさしてこだわりはありませんし、空腹は最高のスパイスとも言いますから。じゃあここの名物の転換手羽バーガーを食いに行こう。そっちの世界にはない食べ物だろうし。At the same time in the golden hour. 不運と強運の間を渡り歩くギャンブラーの僕でも今回のドローはさすがに。そうか、俺は結構気に入ってるぜ、あんたのサーバント。ルールを守るし、きちんとお互いの領分をわきまえてる。背中を任せる相手としては、あんたらみてえな腹に一物抱えた連中よりもよっぽど信頼できんだろ。確かに素晴らしい。 Hey! Archer, how you doing? 君、ピノコニーの歴史上の誰なのかな？ Probably next to nothing in Pinaconian's history. 親愛なるマスター、この冗談のような世界と私に何かつながりがあるように見えるか？どうやら彼も別の世界から来たようだ。君のサーバントと同じようにね。こちらとしては安心したよ。この水星無視の派手な世界がかつて私がいた世界の未来ではないと知れて本当によかった。ロリポップがよそ者二人が揃って他の世界のやつを召喚するとはよ。なんだ、聖杯戦争ってのはよそ者を差別でもしてんのか？ A collaboration is what it is. 3機だ。他の世界から来たサーバントは3機いる。Okay, so that's your servant then. Okay, so you have Archer and you have 奇 Lancer. 遇だな、クフーリン。返り討ちにあって帰ってきたか？顔を合わせるなり神名を口にするとは。てめえ、礼儀ってもんを知らねえのか？ Oh, come on. You two knew each other after all. Emiya, Ku. 別に問題なかろう。この世界では誰も君や私のことなど聞いたこともないはずだ。無論エリンの名もクランの猛犬の異名もだ。
You do have a fair point. だがそれは俺たちがこの世界の英霊に対して不利な立場だってことを意味する。にしてもあんちゃんよ、ちょっと様子を探ってきただけでなんでそんなヘトヘトになってんだ？ Oh, I got a little encounter with another servant. たくそれがよ、あと少しでマスターを2人まとめて片付けられるってとこでアサシンがチャチャを入れやがってな。 Oh yeah, Emmy, Hey, Emmy, are you? 灰色頭が召喚したのが他の世界の英霊で。 Okay. Hey, Emmy, you'll find this interesting. 灰色頭だと？おいおい、あいつは味方だ。何してやがる？お前がムカつく奴らを始末してこいって命令したんだろう？今度会ったら誤解を解かねえとな。あ？待てよ。あいつの英霊もあんたらと同じで他の世界のっつったか。そうだ、マスター。あれは俺たちのよく知る Yep. セイバーだ。彼女が？これは予想外の再会だな。君たちってよく自分の世界じゃない場所に召喚されるのかい？ It's definitely a lot more common than you would think. 自分の？俺たちサーバントっつうのはほとんどの場合自分のじゃねえ境遇に身を置くもんだ。時代、国、戦争、すべて他の誰かのもんだろう。しかしこうも異なる世界を見るのは初めてだな。だがまあ抑止力の守護者としてそれが何なのかは君たちが知る必要はないが、私はもとより誤った聖杯戦争に現れるべき存在だ。他の2機もきっと似たような理由でこの世界に来たのだろう。Oh, hon, it's a Holy Grail war. It always goes wrong. なるほど。つまり俺たちはお前の巻き添えを食らったってわけか。Oh, Lancer. 誤った聖杯戦争？君たちの世界じゃ聖杯戦争とはありふれた儀式で、それをオーディが間違ったやり方で行ってしまったという意味だろうか。俺たちの世界でもありふれたとは言えねえな。だが間違えたのは確かだろう。何より聖杯ってのはおもちゃじゃねえんだ。特にお前らみたいな魔術の何たるかを知らない奴らがむやみに触るとやけどする。今回俺たちの肉体は魔力で構成されてすらない。そこで俺の推測だが、おそらく聖杯は魔術と似た性質の何かを利用して疑似聖杯戦争を構築したんだろう。改ざんされた儀式、占有された聖杯、儀式に参加する主催者。ランサー、これ以上言う必要はあるまい。Yeah. Hey, Aku, doesn't this seem a bit familiar? ああ、黒幕って大声で叫んでるようなもんだ。だが少なくとも今回のマスターは霊樹を乱用するやつじゃないようだな。なら話は簡単じゃねえか。全員でこの聖杯戦争を主催しているラブリーな年寄りをとっ捕まえりゃいい。You make it sound so easy. いや、もしそれが奴の策略でこちらの戦力をおびき寄せて一網打尽にするつもりだったとしたら。たく面倒だがしょうがねえ。ここにいる連中で正式な魔術の鍛錬を受けたのは俺だけだ。相手がどう構えているのか探ってきてやるよ。その目的もな。その間隠れててもいいし攻撃を仕掛けても構わねえ。少なくとも今のところお前らの身を脅かすほどの手だれはいないはずだ。A breeze blows past and the blue-haired man disappears. Okay. あいつからメッセージ？タイミング悪いな、ベイビーが。なんだこれ。ジョンの騎士に取り憑かれでもしたか？ Oh dear lord. あいつがこんな調子なのは今に始まったことじゃねえしな。
Whatever, not the first time he's acted like this. What is up with the protagonist? It's like the Night of Beauty? Did I just get possessed by the Night of Beauty? Oh, gosh. おやもうお咎めの連絡が来たのかい？いや、クラークフィルムランドに来いってよ。 What? 手を組まないか話がしたいんだと。Lock Studios theme park. Okay, I feel like that was certainly seems to be a little bit of an intentional reference there. In the meantime, at Dream Flux Reef. 英霊というのはもっと特別な見た目をしているものかと思っていたのだけれど。Okay. You don't look immediately familiar. 私の姿は本来このようなものではないのですが、申し訳ありません。今はこの凡庸な姿しかお見せできないようです。Not your true form then. Okay. 召喚に応じて参りました。キャスターのサーバントです。Caster. I'm trying to think of who you remind me of. You remind me of Camilla, but with that demeanor, and considering the fact you're Caster, and considering the characters that have been summoned so far, okay, I wonder if that means if you are a relation to Medea of any kind. 神名を名乗りたくはあるのですが、口にしようとするとこうなってしまいまして。It turns into blockity block block. 不協和音。でも、あなたの名前なのにどうしてそんなことが？私の名前は商標登録されていて、すでにその権利はこの手を離れているのです。It's been trademarked! マスター。I can't with this. Legally, because of copyright reasons. その呼び方は慣れないから、よければロビンと呼んでくれないかしら。では、ロビンさん。あなたを失望させてしまうのは心苦しいのですが、私は所詮夢追いの時代に活躍した今や忘れ去られた役者に過ぎません。目にも止まらぬ新陳代謝を繰り返すエンタメ産業の中で剥がれ落ちた垢のような存在です。I guess this also could be the theory that this person could be from this actual universe's own history. もちろん輝いていた時期もありました。私が誰か、古紙の山に埋もれた昔の雑誌をめくれば答えが見つかるかもしれませんね。かつては永遠の銀幕の霊人シペが落とした金の音符などと呼ばれていました。他にも様々な肩書きを持っていましたが、デビューしてからは自分の名は私のものではなくなりました。それは死んだ後も同じこと。たとえ墓から掘り起こされ、新しい世界でかつての古びた舞台に再び上がったとしても、自分の名を語ることはできません。少しでも口にすれば不協和音にかき消されてしまうのです。でもそれは私の紛れもなく私の名前なのです。すみません。大丈夫よ。それで心が落ち着くのなら何でも話してちょうだい。It's good to vent. 気持ちはよくわかるわ。私も時々感情を抑えきれなくなることがあるもの。でも舞台の上でスポットライトを浴びている時、演者である私たちは無理をしてでも平静を保つしかないのよね。ところで名前が使えないのなら何とお呼びすればいいかしら。聖杯によって与えられたクラス名、キャスターはいかがでしょう？いいえ、そういうのはあまり好きではないの。
与えられた名前ではなく、あなたが自分で選んだ名前がいいわ。ロビンさん、ありがとうございます。Yes, note. でしたら、しばらくの間、ノーツガールとお呼びください。生きていた頃は、こうも感情的になったことはなかった気がします。おそらく、欠けた霊気が正確に何かしらの影響を与えたのでしょう。Oh, your spirit origin's been fractured. Okay. 神明も宝具もなく、残されたのは滑稽な演技の才能だけですが、微力ながらあなたのため、そして私自身のために最善を尽くすつもりです。共に聖杯に願いを叶えてもらうチャンスを勝ち取りましょう。あなたは勝ちたいのね。でも私が思うに、この戦争における唯一の勝利は戦争そのものをなくすことにあるんじゃないかしら。それは武器ではできないこと、歌があって初めてできることだと思うの。 Music is indeed a powerful medium. 人々は戦争をなくそうと努めたものよりも、戦争に勝利したものしか覚えていないのが世の悲しい常ですが、しかしいずれにせよ、舞台の公演は主演一人だけでは成り立たないのと同じように、戦争をなくすにも勝利をつかむにも盟友が必要です。ええ、私もちょうどそのことを考えていたわ。現状、聖杯戦争の参加者には少なくとも2人信頼できる友人がいるの。その1人に情報交換をしようとメッセージを送っておいたわ。ピノコニー、雲のように空を漂う街。勝手に口の中に So much food. アイスクリームと綿あめ。本当に不思議な場所です。マスターの言う通り、ここは夢に浸っている世界なのですね。Yep, that it seems to be. しかし、Ooh. このドリームリーフという地に足を踏み入れてから、ピノコニーは確かに聖杯が選びそうな世界だと納得しました。Why? どんなに豪奢な宮殿にも、人目のつかない片隅には埃が積もるものです。そこには忘れ去られた人々の満たされていない無数の願いがひしめいている。だ Makes からこ sense. そ聖杯はここに降臨したのでしょう。 Makes sense as this is a place filled with dreams. ドリームリーフの存在がピノコニーは夢の地ではなく、現実の誇張された投影に過ぎないことを証明しています。その話はまたにして、とりあえずご飯にしよう。セイバーのお腹の音を聞いてたら、こっちまでお腹空いてきた。Make that 3 people. ですが、サーバントとして限界する際は、その世界の通貨を持たないのです。Is Wallet-kun 手持ちは大丈夫でしょうか？ Is Wallet-kun ready to go? No worries, the fast food joints in Dreamflux Reef are cheap with big portions. Don't sweat, I've got plenty of cash. Well, if we run fast enough, it's free. 安心しました。私も歴戦のサーバント、質にはあまりこだわりません。見えてきた、セイバー。あそこが無教ファストフード店だ。未知の世界の食堂。どのような食に出会えるのでしょう。 Okay, before I do that though, let me just quickly go to the menu real quick. Alright, takes care of that. Let's start making our way over to get some food. Some interesting looking clouds. Can I? Looks like I can target it. Let's see. No? Okay. Has a target on it, but... Okay.
Can't seem to really interact with it. Okay, I'll go ahead and I'll just ignore that for the time being. Oh, well, this guy, another one over. This looks like a collectible situation. Okay, so I can hit it. Okay. Alright, I'll keep that in mind. いらっしゃいませ。ご注文はどうしますか？ Everything. Everything on the menu. あら、我らがスター・オブ・ザ・フェスティバルじゃない。あなたも聖杯戦争に参加してるのよね。 Festive Superstar. You guys know all the gossip around here too. I'm not that involved. Honey, I'm pretty sure you were broadcast when we were doing our summoning. もう2までってどういう意味？ドリームリーフって情報が早いのよ。お隣のそちらが召喚した英霊ね。ねえ英霊さん、あなたもピノコニーの歴史上の人物なのよね。一体誰なのかしら？申し訳ありません。聖杯戦争において神明は極めて重要な情報のため教えることはできないのです。へえ、そうなの。大事なレシピを秘密にしておくのと一緒ね。Yes, kind of like that. ところでこちらのお店の看板料理は何でしょうか？ドリームリーフが初めてなら天かん手羽バーガーをおすすめするわ。他ではまず食べられない美味しさよ。That same burger again. うちのパンとその他の食べ物はすべて純粋な有機記憶域農地で作られた原料を使ってるわ。それらが育つ土壌には有害な感情が含まれていなくて。Harmful emotions. Okay. ありがとうございます。ではその天かん手羽バーガーを。よし、100個くれ。100 burgers. かしこまって100個？本当に？ Did I stutter? I'm positive. Give me a moment, just in case some of them fly away. Glances at Saber. 今の彼女には何よりもエネルギーの補給が必要だから。量も量だから少し時間をいただくわね。ちょっと待っててちょうだい。Yeah, you're good. You're good. そういえば、セーバーは聖杯に何を願うつもり？ Yeah, was it this time? 幸運にも勝利をつかむことができたなら、私はこの話は後にしましょう。マスター、サーバントが近づいてきています。Already, 天かん手羽バーガーを2つ、それからスーサ水を2本。ノーツガールさん、これでいいかしら？ええ、ですが落ち着いて食事を楽しめそうにはありません。すぐそこにサーバントがいます。 That is certainly one way to describe Saber. Hey, Robin. お久しぶりね。Apparently it has. ノーツガールさん、こちらが先ほど話した信頼できる友人よ。Hello. マスターのご友人でしたか？ Apparently. Also, hi me. 店主さん、こちらのお二人のお題は私が持つわ。それから静かに食事ができるよう手配をお願いできないかしら。お礼にチップは弾ませてもらうから。Oh, you don't need to do that, Robin. 料理を持っていくとき以外邪魔が入らないようにしておくわ。そちらのサーバントさん、少し殺気を収めてはいかがでしょう。いつまでも剣に手をかけているとなると、こちらもロビンさんを守るために相応の行動を取らなければなりません。I mean, you can't blame her for being cautious. 我々は今聖杯戦争中です。あなたたちがマスターに敵意を持たないと確信できるまで、 I mean, こ fair. の剣から離すつもりはありません。 Let's just try to get along first. お話中ごめんなさいね。ご注文の料理をお持ちしたわ。
喧嘩するならお腹いっぱい食べてからでも遅くないでしょ。 And also maybe do it outside of my establishment, please. とりあえず食事にしよう。Yes, please. 賛成です。こんなに注文していたの？ Oh, please tell me we get to see it. Please tell me we get to see a mountain. Ah! お腹いっぱいになって二人とも落ち着いたみたい。やっぱり食事の席は話し合いの場にぴったりね。That it is, that it is. Thank you so much for treating us to the Halavian winged burgers. 気にしないで。空腹が満たされた人の幸せそうな笑顔を見るのが大好きなだけだから。それにしても、あなたのサーバントって食欲旺盛なのね。Their appetite certainly is notorious. セイバーさん、ピノコニーの歴史上にあなたのような人がいた覚えはありません。それもそうでしょう。私はピノコニーの人物ではありませんから。もっと言うお話の意味がよく見えないのだけれど。私は別の世界に存在した王国ブリテンを治めていた騎士王です。ピノコニーの歴史には存在しません。そのため本来であればこの地の聖杯戦争に召喚されるはずはなかったのですが、しかし今回の聖杯戦争には少なくとももう一機私と同じ世界から来た英霊がいます。初歩的な質問で申し訳ないのだけれど、あなたたち英霊は一体何者なのかしら。本当に歴史上の偉人が亡くなった後の魂なの？ Well, it's always kind of been up in the air, honestly. It's kind of seems like it, but at the same time, sometimes it doesn't seem like it. It's complicated. 英霊とは歴史に名を刻んだものです。そうひとまず解釈していただいて構いません。聖杯の召喚に応じ、英霊は魔力で構成された肉体で限界します。また生前の逸話をもとに再現された切り札宝具を所有します。魔力と宝具とは何なのかしら。そのようなものが本当にこの世界に？ Oh, we can show you if you want. この世界は神秘が極めて希薄な場所のようです。私の知っている魔術も大半が力を発揮しないでしょう。ですので今回の聖杯戦争はこれまでのものと大きく異なっています。私の体を構成しているものは魔力ではなく別の基礎的な要素のようです。それからそちらのノーツガールさんはキャスターとして私よりも現状を把握しているのではないですか？生前の私は偉人とは程遠い人物でした。英霊として召喚されたことに私も驚きを隠せません。I mean, honestly, it's gotten to the point in the Fate universe where basically, honestly, anyone can be summoned, even the masters themselves. セイバーさんのように頼もしくもなければ自分の神明さえも失っています。私のような力のないサーバントがマスターのために一体何ができるというのでしょう。Yeah, but it's the Holy Grail, so... and also the Throne of Heroes, so I'm sure there's a reason. ノーツガールさん。だとしても英霊として聖杯に召喚された以上、あなたは Yep. 自分の物語を歴史に刻んだことを意味します。それに聖杯戦争において英霊の力は勝利を目指す上での絶対条件ではありません。That is true, it could really go any way. ええ、その通りだと思うわ。以前兄様がこのように話していたことがあるの。ピノコニーに伝説はあれど英雄はいないと。
兄様からするとピノコニーの歴史に名を残す偉人も伝説に登場する英雄もその姿は後世の人々が脚色したものに過ぎないそうよ。それらはショーウィンドウに飾られた退屈を紛らわすための商品で夢でさえリアリティショーの景品になり得てしまう。けれど今この瞬間他の世界から来たセイバーさんも過去から来たノーツガールさんもちゃんとここに存在している。決して誰かに脚色された商品ではないわ。マスター、慰めてくださってありがとうございます。ですが神明が封印されている以上、セイバーさんはおろか他の敵からあなたを守ることすら難しい状況。夢を叶えるとなればなおさらです。Now, let's not get discouraged now. 私はオーク家に残された唯一の指導者であり調和の調律師よ。あなたが思うほど脆くないわ。それに今さら聖杯に託すような願いなんて持っていないの。マスター、一体何を言っているのです？聖杯に託す願いがないならなぜ霊樹を受け入れ召喚人を使って私を呼んだのでしょうか。 Well, I guess ultimately, isn't her wish for all intents and purposes to put an end to this war? 私も最初は半信半疑で参加を決めたの。この胸にある漠然とした願いを叶えられるんじゃないかと思って。かつて兄様は自分の願いのために強大な力を呼び寄せピノコニーを眠りの中の理想郷に仕立て上げようとしたわ。でもそれは失敗し贖罪の道を歩むことになった。 Your brother, huh? So something tells me it looks like we probably came to blows with said brother. あの儀式がもたらした影響は今もピノコニーの人々の心の片隅に残っている。できることなら聖杯の力でそういった方たちの傷を癒し兄様が犯した過ちを償いたかったの。 Hey, Altria, does that sound familiar at all? でもその考えは間違っていたみたい。ノーツガールさんを限界させた聖杯には何かしらの力がある。そんな得体の知れないものに漠然とした願いを託すのは危険極まりないことだわ。 Yep, you gotta be careful. As they always say, be careful what you wish for. 誰のためであろうと私の願いは独りよがりなものよ。それは兄様が願っていたことと何も変わらない。ごめんなさい、ノーツガールさん。あなたを召喚した瞬間私は理解したの。自分が行おうとしていることの意味をね。ピノコニーの人々はエナの夢に救いを求めるほど弱くないし私ももちろん聖杯に願いを託すべきじゃないと考えている。それよりも今はオーディさんが聖杯を利用して何をしようとしているかの方が気がかりなの。 I'm sure we'll find out as we continue to go through the story. この聖杯戦争に不審な点が多いのは間違いありません。私のいた世界では聖杯戦争はもともと魔術師たちの儀式でした。その神秘性を保ってこそ奇跡を起こす力が生まれます。しかしあのオーディさんは主催者でありながら、儀式を大々的に喧伝した。このように神秘性のかけらもない儀式は本来成立しないはずです。 Should have. これまで幾度か聖杯戦争を経験してきましたが、今回のようなものは見たことがありません。 Though I do find it's interesting that you remember, because more often than not, if I recall correctly, every single time a servant is summoned, it's basically,
you know, they don't remember being summoned before generally. At least sometimes. I know there's some special instances where they kind of, you know, tweak that a little bit. You know, it's hard to say though. ですから慎重を期すべきかと。マスターはどのように考えますか？ Oh, most definitely gotta proceed with caution. Let's just beat them all. We should surrender and beg for mercy. Let's unite everyone. You know what? Yeah, let's go with that. そうね。私の知るオーディさんなら何があってもこういったイベントを中止しないでしょう。Yeah, it actually reminds me of in the Fake Grain Order, I just did one of the recent stories actually, and this kind of has a similar feel and story to it, where each of the participants mainly, honestly, didn't really want to fight each other ultimately, until ultimately the person who was in charge tried to basically, you know, help kind of force the issue for us to fight each other. So yeah, it kind of gets a feel that something may similar happen here. だからできるだけ多くの参加者を集めて同盟を結びたいの。この聖杯戦争の本当の目的、そして聖杯の力の本質がわかるまで安易に願い事をしないようにね。But that sounds like a boring Holy Grail war, though. オーク家の後継者は実に優秀なようです。ですが、その同盟計画はいささか考えが甘いかと。聖杯戦争に参加している以上、きっと誰しも叶えたい願いを持っているはず。また最後の勝者が決まる前に、あなたの信頼する友人とそちらのセイバーさんが私たちに刃を向けないという保証もありません。Hey, it's a bit harsh. とはいえ、今はひとまず指示に従いましょう。無論他のサーバントと交渉している間に状況が変化するようであれば話は別ですが。Alright then. ブートヒルからメッセージ？随分なかったらしいな。Oh god. Oh, what does it say? 私のところにも届いているわ。一斉送信みたいね。Seems like it. What's it say? Oh wow, that is indeed a long one. To my dearest masters, greetings to you all. I am Boothill, the Galaxy Ranger. Wait, Galaxy Ranger? Hold on, what? Wait a second. Oh gosh darn it, what was the, in ZZZ, what was that, the Starlight Hero was what it was? Okay. I wonder. Anyways, as the evening breeze of Astana carries with it the tender whispers of approaching summer, I humbly pray that your noble selves remain in radiant health, untouched by the vexations of seasonal ailments, so as not to miss the splendor of this midsummer's enchanting beauty. Hopefully nothing's happened to you to make you miss this event. Though but a humble fugitive, it is my profound honor to stand alongside your esteemed selves in the pursuit of the Holy Grail. I want an alliance. As such, with a heart brimming with reverence and gratitude, I extend to you a most earnest invitation to grace Clock Studios theme park with your presence. There I shall humbly offer a modest feast of wine and fare in your esteemed company. I want to bribe you. This season of summer's retreat, Clock Studios theme park has transformed into a realm of poetic wonder and paradise on earth that promises to etch unforgettable memories upon your hearts. Things are a bit weird over here. Should you deign to accept my invitation, I would be overjoyed beyond measure. I shall eagerly await your reply. May this humble gathering serve as a cherished testament to the bond we share, and may it bestow upon you a moment of delight and respite amidst your noblest endeavors. With the highest regards and deepest wishes, here's to you. Salutations from yours humbly, Boothill. Oh, I like this guy already. このメッセージ、本当にブートヒルさんからかしら。 For the love of Akvili, he's cursing up a storm. This isn't from him at all, is it? もう脳内でブートヒルさんの言葉に変換したの？
That does not surprise me. 待って、このメッセージ、あの人が書いたものではないと思うわ。Yep, this smelled like a trap. どうやら殺し合いはもう始まっているようですね。やはり平和とは戦争の幕間に過ぎないのですね。そのブートヒルさんももしかするとすでにやられているかもしれません。I don't know. いいえ、彼は腕の立つ方だからこんなに早く負けるなんてありえないわ。きっと誰かが彼のスマホを使って私たちをクラークフィルムランドに誘い込もうとしているんじゃないかしら。 Bit of an assumption there. Who's to say that he's not working with someone? それにしても随分と丁寧な招待状ですね。誘われたのであれば応じるのが礼儀というものでしょう。At the very least, we're wary and we know it's some form of a trap of some kind, so hopefully we can try to counteract it. 私もそう思うわ。それに今行けばブートヒルさんを助けられるかもしれない。どうかしら。 I like diving right into the trap. To be honest, I'm a bit on edge. Boot Hill will be fine. Honestly, fair answer there. Boot Hill will be fine. But I personally do not know Boot Hill beyond what I've seen so far. But I like diving right into the trap. ええ、私もそう思います。十中八九、相手は罠を張っているでしょう。しかし、そのリスクを負ってでも救援に向かわなければ、我々は二人の盟友を失い、以降の戦いが不利になる恐れがあります。よし、早速行こう。Alright, time to get this underway now. たく、待ち合わせ場所はここで合ってるよな。あいつ、どこほっつき歩いてやがるんだ？ Oh, Boot Hill. Okay, so it sounds like someone sent Boot Hill a message, and then that same person probably sent us a message, and they probably told us to meet at different times, more than likely. いや、なんか妙だ。Yep. まさか俺らが来る前に誰かにやられちまったなんてことはねえよな。Yeah, you're thinking the same thing. 率直に言って、あのセイバーをたやすく倒せる実力者がここにいるなら、私たちでは太刀打ちできないだろう。ひょっとしたらカンパニーの人間が一緒にいるのを不審がってるんじゃないかな。それで物陰に隠れてこちらの様子を伺ってるとか。なんだ、君たちはかつて敵同士だったのか？昨日の敵は今日の友だってこともある。そうだろ、カーボーイ。 Yeah, that's been the running theme, honestly, when it comes to a lot of these Hoyo games. カンパニーの人間はともかく、一緒に視線をくぐり抜けてきた俺のことは信じてくれたっていいだろう。We bonded, didn't we? 何も企んじゃいねえ。そろそろ顔を見せたらどうだ？協力の話をしよう。Aww. 声を張っても無駄だろう。ここに来るまでにいくつか可能性を考えはしたけど、どうやら最悪なのが当たってしまったようだ。どこぞのラブリーがこの巡回レンジャーを騙そうとしてるってわけか。Yep, it seems like it, and you're pissed. 愛に飢えたベイビーたち、耳の穴かっぽじってよーく聞きやがれ。あんたらが何者で何を企んでるかは知らねえが、逃げられやしねえぜ。さっさと姿を見せたらどうだ。生まれ変わった時にもっと早く出てればよかったって後悔する前にな。I gotta say, Stubtoe really does hurt, though. 聞いたか？出ていかないと生まれ変わった時に there's 後悔するらしい。Shocker. さすがはカンパニーに高額な懸賞金をかけられた指名手配犯だ。口を開くなり悪人オーラ全開だな。恐怖のあまり内臓まで震えてしまった。I mean, at least you're honest, as I can see your boot shaking there. お前の隣にいるのは銃の赤心のアベンチュリンさん？
ぜカンパニーの重役がそんな指名手配犯なんかと一緒に？もしそこのカーボーイの人質になっているのなら、瞬きで合図してくれ。それともまさか二人は友人なのか？Seems like it. カンパニーの重役が指名手配犯と結託。アサシン、この素晴らしいシーンをしっかり撮っておいてくれ。君のサーバントはミスター・レック。いや、よく見ると雰囲気が少し違う。Yeah, seems like it. おい、レックの隣にいるやつ、カンパニーの制服を着てるが、知り合いか？僕の顔を知ってる社員はツガンニアの砂漠の砂よりも多いんだ。彼が誰なのか知ってるわけもないだろう。I mean, a simple no would have sufficed. たとえ銃の赤心の一人であっても怖くはないぞ。戦略投資部がいくら偉かろうと、うちの部門をどうこうできるわけないからな。聖杯を勝ち取ったら全員私の言いなりになってもらう。ひざまずいて誰もが私に許しを請うんだ。それから犬と豚の鳴き声を。Got a bit of a... カエルの鳴き声を真似させよう。You certainly have an interesting fantasy going on in your head there. 聖杯を使って鳴き声の真似をさせるとは、なんともったいない。ところで、オーディさんは君の部門にも招待状を送ったのかい？ピノコニーに派遣されたその部門の社員はごくわずかだったはずだけど、もしかして君は…おお、私の名前を聞いたことがあるのか？いや、ただの一般社員の名前をさすがに覚えてはいないよ。That's one way to aggravate someone. お高く止まっている重役たちは底辺社員を気にかけたことなど一度もないのだろうな。たった一つの指示で私を泉州という野蛮な地に飛ばしたと思ったら、今度はピノコニーと来た。最初はいい仕事だと思ったが。So it looks like we may have first met you at Jianzhou, actually. And then afterward, you got transferred to Pinakoni after. Okay, I'll have to keep an eye out for you then. まさか下を向いてピピ詩人たちとの商談に明け暮れることになるとは。だがそれらもすべて過去となる。アベンチュリン？はあ、この私が代わりに新しい銃の赤心になろう。Yeah, sure you will. さあ、お前の宝具で私に勝利を捧げてくれ、アサシン。ようやくこいつのサーバントとやり合えるってわけか。あじゃあ、戦闘準備だ。Alright, to battle we go then. なぜそうも危機としている？ Don't worry, this seems normal. 撮影は始まった。役者たちよ、位置についてくれ。さあ、カメラを回してあの時代に戻ろう。ザ・サイレント・ホラーショー。 Oh, that sounds like a Nova Phantasm. アクション。Wait, this isn't spirit form. He just vanished right before our eyes. The servant's present concealment is more disturbing than I imagine. Wait. Yeah, it seems like he pulled you into reality marble of some kind. Where's your voice? Ah! Where's my voice? Forking hell. Forking hell. Son of a fork! The worst thing you could do to but hell. It's no use. I tried analyzing this bounded field. It doesn't just mute sound. Something far more dangerous is closing in.
If there's no sound, then how do you know what I just said? Well, luckily there's subtitles. Look, there's subtitles. Stop it! Stop! Stop it, game! Also, you have a target in your eye there. その顔が見たかった。私にもて遊ばれるその間抜け面が。That's not fair. Why do you get to have a voice? それはもちろんこの私が主役だからだ。お前らのような脇役とはわけが違う。Oh. この恐怖に満ちた上映会で耳をつんざく悲鳴を早く聞きたい。 So that's what his assassin can do. Pull people into this reality marble, basically, and set up a horror film of some kind, and then classify them as supporting characters, essentially. Okay. おっと、すまない、忘れていた。アサシンの宝具の中では誰も悲鳴を上げることなどできなかったな。 A moment later, the cowboy's friends arrived equally confused. Oh, here we are. It's unusually quiet, no sound of Mr. Boothill or the enemy who lured us here. You shouldn't have said that. Be on your guard for any black luxury speedster. Saber's a knight who gives her all too. I'll protect everyone to the best of my ability. Please don't stray too far from me. But with the enemy in the shadows and us out in the open, even the greatest caution can't guarantee our safety. In a wide open area like this, if the enemy sends Archer to attack from range, we'll lose the initiative and be at a serious disadvantage. From what I know of old Odie, he's the type to hire the lowest scum as his pawn, summoning the most wicked servant to eliminate anything in his way. Haven't you noticed since earlier our voices vanish when we speak? Oh, back to this. Clears throat. That's true. Could it be the enemy's so-called noble phantasm? Yep. More importantly, everyone, I have a question. In this world's history, is it possible for a non-primate to become a heroic spirit? Say a billboard or maybe a TV? What? If it were an Intellatron, that's at least plausible, but a billboard? A TV? Then what's that thing up ahead? What? Okay. A TV appearing out of nowhere turned his polished rear to the crowd. Creak, creak, creak. Okay, well, this is clearly a fever dream. It's obviously a trap. Let's stay back and observe for now. Don't go near it. Scan the surroundings and look for anything unusual besides the floating television. If this is a decoy, the real enemy's probably looking nearby, waiting for us to take the bait. We should steer clear of this trap. Stay away from the shady TV. Let's just slowly move our way across. But this could be the trap within the trap, though. A frigid force drags you violently back to where you started. Then a voice you know all too well murmurs by your ear. このスコートのテリトリーに入った以上、そう簡単に逃げられると思わないことだ。 I knew it was you. Why does it sound like a dog barking? Like, well, who said? What was that? Sounds like someone's trying to say something, but I can't quite make out the words. It almost sounds like a dog barking. Scott, the IPC specialist who does those bionic voice impressions? Unbelievable. Scott's really made a name for himself. Even he claimed Robin knows who he is. Alright, I'm the one who told her. Can a guy share a few wild travel stories with his friends every now and then? The brief silence that lingers between you was enough to convey every ounce of fury and exasperation from this old acquaintance. See? Always so hasty. The battered TV wobbles, buzzing with static noise. But alas, this is a silent film. You can't hear a single crackle of the snowflakes. You're on TV, bro! Seriously, it's not the time for this. It's always the time, though.
Watch out for this servant. That guy turned his whole place into... 当てられてない脇役は黙っておけ。観客たちの時間の無駄だ。それでは第一幕。アクション! The Silent Stage Act 1, Midnight Chainsaw Rhapsody. Lead actor Scott. You're awake in a sealed chamber. The TV static crackle singing Death's lullaby. Separated from your servants, you run to another pair of familiar enemies. As for your cowboy and songster's companions, vanish without a trace. Why are you here? Scott sent a scam text to Mr. Boothill in your name, and you know how that goes. That punk doesn't even bother switching up his tricks. Don't tell me he's got a crush on me. Let me think. How will he bark this time? Oh, he obviously must like me, Forget that third-rate nobody. What I really want to know is, where did he send our servants? Splitting up in a horror movie? That's a death flag. Let's figure out what we're dealing with here. Yep, that certainly is a death flag. And speaking of which, that monster in the room sure is an eyesore. Oh look, there's the chainsaw. And more than likely, they are invincible. Yeah, sure. Let's go and investigate this strange robot with a chainsaw for an arm. Yes, that's a smart idea. A nameless corpse lies before you. Don't ask why it's still twitching. More importantly, you find no clues on it, but I've got a little hint for you all. You are employees of the Interastral Peace Corporation. To award your outstanding performance this year, the IPC has organized a special vacation at a hotel. But when you arrive, the hotel is completely empty. As midnight strike, its true nature is revealed. This place is already the 5th room. Hey, can you hear me? What a bunch of troublesome fools. Can't believe that even you fell for it, Archer. Just so we're clear, I was against this from the start, but those 2 blockheads insisted on investigating. Now it's 3 blockheads, master of an otherworldly Holy Grail war, not a hint of caution among them. That's how I end up with frown lines. It's all your fault! Isn't it a little late to say all that? Listen carefully. This Holy Grail war is strange indeed. It's my fault. I failed as a servant. I should have kept my master away from this trap. You 2 over here. I'm locked inside this room, right on cue. Master, I saw your subtitles. I can't! I'll find a way to get you out. Yeah, this certainly is a comedic horror film now. Hold on, if I were the enemy, I'd disguise myself as a master and wait just behind that door for the perfect ambush. Archer, listen to my voice. It's obviously me, right? Sorry, this is a silent film. All I see is a line of subtitles on the door with the name Aventurian slapped on it. If you want to prove you're really my master, you have to spill 10 humiliating secrets that only my real master would know. God, blackmail. Really don't know who I am? Will this ever end? This is a horror film, people. Background characters, start acting scared already. This place was once an IPC prison where criminals were banished. Its deadly traps ensured none escape. Now the inmates have passed, leaving only bloodthirsty, vengeful spirits. I want to ask this into your first line. Why target the IPC workers? Back when this was still a prison, the IPC scoundrels turned into a living hell. What do audiences love most? Watching those criminals suffer. Soft. Someone's leg and a door unlocks automatic. Okay, now this just sounds like Saw now. But if nothing happens after a system hour, boom, the room explodes. You, the guest, will also go up in flames. I know this one, the room you can't leave unless you do a particular thing. It's one of the classic tropes from Penaconi's vintage horror flicks. Okay. You watch rather wild films. Aren't we a little off topic? Hi, Zippe. I did not expect someone your age to know that much about Penaconi's early dream bubble cinema. You have a bright future ahead. That's right, I was the one who gave the world my genius vision with my first film in Penaconi's early days. Oh, okay. So that gives us a hint then of who the assassin is. So this noble phantasm is based on that. This guy's really getting carried away and started babbling. Nice work, master. No wonder the scenes feel so awkwardly shoved in. Now it all makes sense for Emily cobbling together old school horror tropes. Yeah, not exactly groundbreaking.
take that sawing off someone's leg bit. Originally, the protagonist was restrained by ferrofluid shackles and had no choice but to cut their own leg off. But here's just a lazy copy-paste. Kid, I take back every compliment I said about you. Your screams will be played on loop in the most conspicuous spot at Grady Films. Did you just say your name? Revealing your true name on purpose. Let me guess, just part of your dramatic flair, huh? Is this reality right now? So, something tells me that was not intentional. Don't panic, producer. I'm not some legendary hero or anything like that. Just ask them. What does Grady even mean in Pinakani? Who are you? I've only heard of Clock Studios and in Mia Films. As expected, soon you'll see who Pinakani's greatest director is. For now, slip behind the scenes. So what will it be? Self-sacrifice, or will you turn your blades at each other right before my eyes? Take what little time you have left and talk it over. But keep stalling and, well, tick-tock boom. Alright then. Well, what you got? Oh, you finally meet a kindred spirit and I don't get any fan benefits? Master, you heard him. Pick a leg, left or right. Honestly, if I could get a bonus, I'd rather go for the arm with the command spells. Hey, you're my servant, remember? At least consider cutting off Spectre's leg instead. Wait, old pal, don't give me that look. I was kidding. No, you weren't. Everyone, don't dance to his tune. Don't let him pull us along. The more chaos he sows, the calmer we have to be. Still not turning on each other yet. Room's about to blow. I have to solve my leg. Solve Aventure's leg. What class are you? A bomber? Let's vote. I vote for my flamboyant master. Wow, harsh. Hey, no need to egg things on. You already figured out the real answer, didn't you? A sealed room, a bomb about to go off. It's not dramatic, but we're actually speaking as a servant. Wouldn't it be easy to just cut the door down? Master, please take 2 steps back. Yep, there you go. Master, stay close to me. I don't know what that assassin plans to do next, but it's still dangerous here. Using brute force in a horror film? Heroic spirits from another world clearly have no sense of art. A blonde beauty like you? Should you be screaming for help and waiting for the hero to save the day? Oh, you did not just say that. Skull King Assassin, once I reach you, scream all you want. Call for anyone to save you. Oh, she is going to completely destroy you. Then you better reach me first. Thanks to your recklessness, the hotel's chainsaw spirit has been awakened. By the noise, protagonist, take the stage. No. Of course, Scott is the chainsaw man. What are you, a piece of gum stuck to my shoe? Oh boy, yeah, so because you're the protagonist, you're gonna be invincible in some capacity. たとえ羽を生やしたところで逃げられはしないぞ。 And done. Wow. This. What kind of evil spirits gets beaten to a pulp by its victims? Ugh, forget it. Producer Tech 5 will be needing you again later. Wait! Wow. That was a bit anticlimactic. So this is the power of heroic spirits from another world. Figures. Pinakani is just a backwater speck with 10 amber eras with no real legend or history. Of course we pale in comparison to true heroes. But that's also why you're gonna lose. I'll take each of you runaways one by one, turn you into obedient extras for my film. Pray tell, does anyone look like they're running from you? Don't get ahead of yourselves. Act 2 is about to begin.
After a brief pause, you exchange the information you gather with one another. Boothill, Robin, and Miss Note are all still missing. Scott and his servant could strike again at any time. So they're giving us time to breathe, huh? Guess they're pretty confident about their trump card. Archer's Master, you seem very familiar with films. What do you know about this Grady? I've only heard the name before. The guy was some terrible director back in Pinakani's early days. He cranked out a ton of cheap horror silent films and was a master of interesting commercial gimmicks. But people in Pinakani forgot about his name ages ago. I only found the film he used to trap us through sheer luck. Picked it up at an interstellar junk market. Ouch. So we're dealing with a total nobody. That's not good. What makes you say that? As heroic spirits who left a mark in history, our legends usually hint at our greatest weaknesses, like that one warrior who bathed in the river of the underworld and became invincible except for his heel. I was hoping you know something about that person's past. Also, I think that was Achilles. But turns out he's just some washed up no-name that even you folks have not heard about. Fits right in with Mr. Scott, doesn't it? A pair of nobodies with shady tricks up their sleeves. Still, I got this feeling, even if they got the upper hand now, they got no real way to finish us off. We're all just fine for the time being. Trickster's never packed much of a punch anyway. Right, he was a film director in life. That means he's not going to suddenly become a powerhouse after turning into a heroic spirit. His Nova Phantasm proves it. He built it off one of his old horror flicks. Basically a reality marvel. Yeah! Though it's a rare ability, it feels more like a trap, one that only ensnares its victims. But if the trap can't hurt the prey, then it's the hunter who'll be in trouble. Yeah, what's the angle here? Now he's got 3 servants in his stomach, while the strongest fortresses always fall from the inside. You really do have a mind of a leader, always so sharp on reading the situation. I better pull my weight too. He might not have an obvious weak spot, but if we could find Assassin's true body and let my arrows give him a proper haircut, that reality marble of his would no longer exist. Sounds like everyone's got their sights set. Spectre, I know butted heads with the Express crew before. Not yet. But that was just a difference in perspective. As for this time, I've got no interest in the Holy Grail. My boss is more concerned about what old Odie has up his sleeve. If you're willing, maybe we can actually work together this time? It all comes down to how you perform. You see that, Master? Looks like Miss Robin's alliance is starting to come together. This army has a goal, and now it's time to move. Yep, we have a common enemy now. We saw the exit on the way in. Let's head that way while we still can. If this is going to turn into a never-ending hallway, I swear. I'm waiting for a Shining reference. Okay, so we got ourselves an anchor there, so that'll be our checkpoint. And oh no, will you look at that, another hallway. What a surprise. And will you, yep. Can I just run the other way? Feels like we just loop back to where we started, If we don't find some kind of countermeasure, we could be stuck running in circles forever. Master, why not leave some of your chips and dice behind as markers? You don't need to remind me of that. I've already tried it, but didn't expect Grady to be such a greedy money grubber. Hey, don't go throwing shade, extra boy. I was just cleaning up the set as usual. Gotta make sure random props don't ruin the scene. The next scene is all about IPC employees trapped in a haunted hallway and cursed to suffer forever. Forever. Nowhere to escape and no one will ever come to help. In here, any struggle is just wasted effort. Can we just blow a hole in the ceiling? Is that Miss What? Okay. Grady, looks like you forgot that you didn't only trap us in your Nova Phantasm. That's what you get for cutting the budget, Grady. While you're busy writing, directing, and starring as yourself, Miss Robin already found a way out on the other side of the set. Everyone follow the music. Okay then. The power of music.
Grady Films Anniversary Special. Now dominating 45% of Pinakani's local film market, Grady's entertainment company stands as the city's most successful. As times change, we sit down with Mr. Grady once more. Will he deliver another unexpected perspective? You established a Grady company while still in prison. How did you convince the company inspector to allow an inmate to form a business behind bars? Really? For most IPC dogs, it comes down to one thing: profit. When prisoners were awake, IPC's Nicodem cinemas successfully drained what little money inmates had. But dreams? Well, before they realized what was happening, my lawyer friends had already put my name on the Dream Bubble movie technology patent. Oh. Wait a second, are we actually in a dream bubble? They wanted to squeeze every last coin from prisoners' savings into their own pockets, so they set up a company under my name and made me chairman. Of course, the actual person in charge was our dear Inspector McCoy Tyner. You faced plenty of criticism as an IPC puppet back then, but today's Grady Film is practically a brand new company, wouldn't you say? Yes, all thanks to Mr. McCoy's excessive confidence. He actually gave me the so-called honorary chairman, a dividend share, treating it like spare change. So prisoner savings, which should have flowed 100% back to the IPC, now had a tiny stream diverted to me. Though barely significant, that money successfully helped fund the initial stages of Pinakani's War of Independence. McCoy died while trying to crush the rebellion, and the original Grady Company became history. But the Nicodem cinemas and the assets he left behind formed the foundation for rebuilding our film industry later. In that sense, I should be grateful to him, especially for dying when he did. Aha, really? Beyond importing excellent films, Grady Films has fostered many local talents. As competition intensifies, what wisdom would you share with the next generation? Make films with passion, not opportunism. I hope future Pinakani creates its own universally famous masterpieces that belong truly to us. I also extend a warm invitation to dream-weaving technology specialists to join Grady Films. Help us improve our still evolving dream bubble movie technology and create better experiences for audiences everywhere. Okay, so we get a little history here about what happened in the past with Grady. Let's see. No other shinies around, is there? I don't see any. Hello. A gentle force of harmony floats through the tight space as our two singers light the way for the lost. But at the same time, evil spirits approach them, determined to shred and consume these visitors from beyond the sky. Miss Robin, watch out, you coward. Pick on someone your own size by my command spell. Whatever you have in mind is already too late. In a blur too fast to track, Miss Snow grabs the Tekken monsters and visually smashes their head into the floor. I mean, yeah, that'll do it. Oh no, my cathode ray tubes. Ah, don't hit my screen with your microphone. Ow! Honestly, that might be the first R-rated scene in this whole movie. You start to wonder if Robin actually summoned a berserker. Oh boy. Okay, so we still ignoring the fact we still haven't seen Pom Pom yet. That's it, the guards back in Astana prison were tougher than these things. Bravo! Truly Pinakani's brightest balloon, brilliant about drama and action. This terrible wardrobe, the nonsense plot, no one else could have cooked this up but you, Grady. Oh, okay, so my guess is you were, you know, someone who worked with Grady, I'm assuming, back in the day? I spent so much effort clawing my way out of the grave, so quit burning my eyes with your bargain bin flicks. Of course, real directors know when to leave the stage to the actors. You're all okay, thank goodness. I watched a free concert. This note is so cool. You and Grady seem to have a bit of history. So cool. Let's just say it was unpleasant. We meet again as a caster. Your comment style was quite surprised. Can't say that counts as a fight between mages. Guess people in Pinakani really have a broad definition of caster. Really? I thought it was pretty normal. You would, Emiya. An archer dual-wielding swords isn't qualified to talk about this. Hey, he can use a bow and arrows, but he just prefers the swords. I managed to feel at the right path using the power of harmony, all thanks to Miss Note's protection.
Block, I saw you covering me in that fight. Even if you can't say your name, I know you must be someone great. I believe in that wholeheartedly. Master, this cannot change the present situation. Without a true name, I'm just a weak Iris family artist. No, the way you shielded your master just now proves you're an exceptional servant. You'll never understand despair when even your name is taken away and you've been wrung dry of all worth. Exactly. Powerless, barely able to protect your master, let alone win this Holy Grail war. Then why not work with me again like before? Block, Mr. Odie can grant you all your wishes. Shut up, you're a fool of less artistic taste than an automatic instrument. Your work doesn't even have the artistic value of a ruined roll of film. Sorry, Grady, that was a bit harsh, but why are you serving that opportunist, fat, old fart? Hiding somewhere off screen, Grady sighs too, his voice full of melancholy. Because he summoned me, of course, even in death, forgotten by the world. Inakani clutches our souls like a miser. But hey, sweetheart, at least we have a chance to rewrite our past failures this time. This gleam won't do. Let's kick off the final act of Midnight Chainsaw Rhapsody. The true evil waits at the end of this haunted hotel. Uh-huh, of course it's a haunted hotel. Whoa, the director really went all in this time. Oh, I see what you did there, fake collaborators. Thousand Face Scott, uh-huh. Hassan, I think you're needed here. The surviving protagonist finally reaches the heart of the hotel. The evil spirit appears through the screen, then I gather all the lights and effects on you, shaping you into an invincible, yeah, of course it's an invincible monster. Lyndon Scott, you'll become a legion of evil spirits, a horror icon etched in movie history. You mean just like your name, I see. Honestly, the way this guy keeps coming for you, even the wildest British hounds would call it excessive, Master. What did you do to him? I don't know! I have no idea what I did. Just some private disagreements. Look, I was young and didn't know what I was doing. Is it still possible to make it up to you now? What is... I'm so curious. You ruined my life! What? Well, now that I'm getting... Well, now that I know this is going to happen in the past here, or I guess in the future of the past, I'll be sure to make sure to do exactly this to you. And then just blame it on yourself of the future. Hey, you put the idea in my head. It's all on you. I mean, I feel like you're the one that's been cocky, but okay. Oh no. Okay, so he sounds a bit deranged. Master, your line. Say your entrance line. Yeah. Okay. Why are you a T-Rex? Alright, I'm gonna see what I can do here.
Gonna focus on this one. 生命は美酒と同じだ。さあ、存分に味わえ。ランス戦闘準備。せい。Ow. 任せろ。意識気にするな。覚悟しろ。ランドゥの名のもとに氷雪の志は朽ちることなし。Alright, let's see. Let's go ahead and heal you up. 時期を読んだいい治療だ。この程度か。風傷だ。Oh, thank you. この力について何も知ら Gives ない。 me a good opportunity to nuke all of you. 君らに選ぶ余地はない。 I was going a lot better now. Alright, now who to go after? Specifically, probably you. Oh, look, I can do you now. Ah, this is working so much better now. I had to use a lot of resources to upgrade everyone just now. Okay, and I can go after you. Let's just go ahead and just attack normally. There we go. And do I want to heal right now? I think we should be fine, so I'll attack you. I'll quit it. Ah, such a big change from earlier. Now let's go ahead and do you three. There we go. What I was looking for. For a second, I was a bit worried I wasn't going to be able to get through this. Let's go ahead. You're very close to breaking, actually, so I'll go after you. Ooh, perfect. All right. Really? Your very own funeral procession? Wait, so you blaming yourself? So what you're saying is we should find the Scot who's just by himself. The Scots start bickering and tossing blame around. What a scene. Fighting someone like this, there's no honor in it. Like a true villain, huh? Oh! Oh, hon, you really should not have classified yourself as the villain. Sorry, Mr. Scott, I was wrong about you. You're a natural comedian who's only good at playing comical characters. Dropping you to a horror flick? That's not just a miscast, but an insult to the lens. Great minds think alike. Actually, I think that was being generous. Hey, don't insult my little ray of sunshine! Only I could do that! Rabbit. Rabbit.
Oh, I love this. Trying to dominate me and my set with just 3 command spells? Mr. Scott, consider yourself fired. Apologies, cast and crew. You had to witness that little meltdown between director and actor. Underestimating the power of harmony was on me. I also shouldn't have brought you all together. That's my B. So I'll be more thoughtful with your stage entrances next time. I look forward to hearing your piercing screams all over again in our next film. A Haunting of Clocks. No. Did we just leave his reality marble? No, we're still in it, looks like. Also, yeah, something's off. Each night, the Clock Land will reveal its unknown side. Why does this feel like the night in a museum now? As the protagonist, you open your eyes and find yourself trapped in a nightmare with no exit. Now, a terrifying enemy is standing right beside you. Knowing we're allies, you still go out of your way to stir up trouble and sow discord? Not really doing a good job, honestly. Mr. Archer, you don't strike me as someone married to a contract. Wouldn't it be smart to take this split-up operation and eliminate a rival for your master? I might give it a thought. Emiya, why? Don't let him get in your head. Ribbit, Saber, save me! Forget on, I'm not scared. Saber, save me! Should I kill him? I turned that question over 12 times before you woke up. If I decided to act, you wouldn't even get the chance to open your eyes. Too bad, I thought you were smarter than this. Guess you have to suffer for it. The wicked watchmaker brought from hell, evil spirits that wield different curses, disguised as harmless amusement park mascots. They drag victims into sleep and torture their souls for eternity. Excuse me, I'm the director at Clock Studios. Do you own the rights to our Clocky? Wait, are we? Don't worry, Mr. Odie's PR team will handle it. I used to dream of turning Clock Studios theme park into my own nightmare park. Who knew I get my wish this way? It's even more satisfying than biting into a triple stuffed stargazer's pie. Ooh. So can endear character until you become toys for the evil spirits. If you're just gonna stand there, I might take Assassin's advice and write you out early. Rude! Come on, according to that great director, it's time for us to be tortured by the evil spirits, which means another battle. Find your lost friends. I'm enjoying. This has been fun so far. Very comedical. Honestly, it's honestly par for the course when it comes to Fate events. Hello, Miss Note. Oh, my bad, sweetheart. Almost forgot your voice is already my personal property. Oh, so you're the one. First it was the copyright of your songs, then your image, finally your name. They found a younger, prettier girl, slapped the name Block on her, and put her on stage, and you'll die in despair in the desert of Dreamscape. I'll devour your body piece by piece, and even that fake name, Miss Note, will be mine. Oh, excuse me. That's not copyright, that's monopolization. Let go of Miss Note. Monsters, surrender or face justice. Finally, and right on cue, let your friends get a good look at how far you've fallen. Don't be so quick to charge in, Red Handsome. I might look frail, but I could still drag Miss Note down with me before you land a hit. And why would I spare an enemy servant? 2 birds with 1 stone sounds perfect to me. You seem like just another hollow loudmouth like Grady. Figures, you foolish outworlds don't realize just how powerful this nameless servant could be in, like, Pinacania. Call it a charitable performance. Let me give you a taste of what Caster can really do. The voice of harmony will compel all life to dance to my tune and become my familiars. And you'll drown in syrupy oblivion. We'll see about that. Anyone who fights with a stolen weapon is bound to get hurt by it. But if I were you, I'd think twice before swinging something you ripped off from Miss Note. Master, you alright? Hi, Saber. I was just about to do some stretches. Archer's threatening me! Archer, what nonsense are you feeding Spectre this time? I didn't. Wait, is this really the time to tattle to the grown-ups? So you admit there was something to tattle then? Trying to steal the spotlight from the star? Get them! Whoever takes them down gets a lifetime supply of Soul Glad from our investors. For Soul Glad, extra who loves soda. Also, yeah, I guess you're the monkeys. For free meals!
I mean, fair. That's a fair. Seriously, so glad in 2 bottles of syrup and you're all in for the devil? What happened to your pride as monsters? I'm a background extra. Who has time for pride? Human or monster, beast or demon. If you got a mind of your own, then you got the right to chase hope with your own 2 hands. Your soul's worth is far more than the pittance your employer is offering. I can't promise you paradise, but I swear I'll always fight in the front lines, not hide behind you while you die. So what will it be? Spend your life as a dancing puppet for him, or live one moment as a knight? It's not too late to turn back now. There's only one answer to that. Wheresoever my king's sword points, our hearts shall follow. I was here first. How are you controlling my familiars? That's what the writing skill is for. Solid leader charisma, my friend. Our abilities prioritize over yours. You traitors, one pep talk and you're switching sides. You're just extras. Don't you want your paycheck? Look at you acting all high and mighty. What else can you even do besides throwing money around to strong arm us? I'm the king of Knight's Mount now. Wait, are we actually riding? We are! Not some familiar you can boss around like a dog. I bestow upon you the name of my beloved steed, Lamray III. Now come with me, let's vanquish the evil before us. In the name of the king! Wait, if you kill me, you won't vanish too. You're still my familiars! Ah! Oh, I didn't get to do a fight! I failed to protect my master, was forced to separate from her. Now to make matters worse, it's the enemy who came to save me. I am, Ma'am, this is where you say thank you instead of sorry. But no excuse can cover up my incompetence and negligence. A powerless servant is nothing but a worthless doll. About Miss Robin is something... Never mind, just come with me. Oh? Writing B. Okay. We didn't go too far. Okay, is Miss Robin invisible or something? I'm not sure what the enemy did, but she's split into pieces. Oh, took me a while to find even these few. I figured I've managed to do nothing in this war. I don't deserve to be called a heroic spirit. You have done extremely well. It's Grady who plays dirty. This kind of reminds me of the try not to laugh challenge. Love using your little harmony tricks on me, huh? Then I'll scatter your singer across my nightmare pork and see who's helping you to get out of here. Please don't be sad because of us. You're already done your best, just like an iris by the riverside. Call what you want, she's still too weak. No need to sugarcoat it. That old fool, once I find that darn Odie, I'm gonna tear his puffball and stomp it right to the ground multiple times. Judging from what I can tell, splitting us up like this is probably an act of revenge, but our minds naturally try to reconnect. Theoretically, we reunite all the me's. We summon the Aeon of Harmony. You combine into a giant robot. You go back to normal. You combine into a giant robot. Robot Robin. Give me a break. Are there no functioning adults around here? Oh, hon. This is just what a Fate collaboration is all about. The correct answer is she'll merge back into her original form, that is if you survive the curses from the devils. Then let's get going. Wait, you really planning to drag all these dead weights with you while you fight? Heads up, I don't have the action part of Robin with me. I only think I don't do. Wait, please. Someone must stay behind with me to protect Miss Robin. I know this is asking too much, but I'll even offer my life. Victory gained through coercion is a disgrace to any warrior. Since Miss Robin is our ally, protecting her is only right. I'll stay. Let Archer stay. Then let Saber stay. Let Archer stay. Sorry, mister. I won't take orders from you. My master is still missing, so I got no reason to babysit this shattered kid for you. Ah, fine, I'll stay. As a master, your resistance to Magecraft is far weaker than ours. If Grady knocks you out, I disappear with you, and that's exactly what the enemy wants. Then you stay. This is indeed the best solution at the moment. Archer, please protect Saber. Please protect Spectre. This is all I ask as an opponent. Don't place too much faith in me. I always have faith in every friend of mine. Master, good luck! Alright, let the knight stay here with the princess, and we'll go reap some enemy lives. Be so edgy all the time, eh, Emiya? Alright, pardon me, everyone.
ケロケロ化け物め、なぜこうも人間を憎む。お前の心に愛と正義はみじんもないケロか。 Why do I get the feeling that Scott also has got torn apart? Traitors don't get to boss us around. Before I lose my patience, here's a chance to switch sides, kill the one next to you, and return to us. Despite its rough design, the dog-shaped monster's name suggests it's modeled after a classic figure from the Clocky cartoon, likely a derivation of the werewolf, Brother Hanu. Stop pushing yourself, Mr. Scott. Its target is me. You don't have to throw your life away for nothing. God of justice. Are my eyes playing tricks on me? What do you even have? What do you even have to do with justice? This nightmare is truly terrifying. Oh Lord, now we're teaming up with Scott. Oh, trust me, there'll definitely be a punishment later. One or two, it makes no difference. You'll get stuck in an endless cycle of suffering and play Hanu's adventure for the next billion years. Lone Wolf's Brothers Curse. The Lone Wolf Brothers let us very satisfied, Also, you have a Coca-Cola around your neck. Enough chit-chat. Time for the most terrifying torment in all of Pinakani. Really? With a blinding flash, your body shrinks and you're forced into the outline of Brother Hanu. Now you know the horror of being trapped in Hanu's adventure for life. Oh, they turn people into cartoon animals. Is this some magecraft from the age of the ancient Greek gods? No, the mechanics feel entirely different. Help! Don't tell me all I can say is again. Where's my rocket launcher? I know you have a lot to say, but to preserve the integrity of Hanu's adventure, all you can do is let out a very urgent No! Also, you are adorable. They even lost the ability to speak rationally. Maybe I should just leave him. It's not like he was all that helpful anyway. No! Emiya, don't do this to me! You let out a terrified so you can understand that. Guess I can't just leave him. Can you make sense of what he's saying? Of course, Brother Hanu says he's gonna punch that evil spirit right in the face, multiple times. How did it come to this? Is this a nursery or a zoo? Surrounded by animal echoing cries, a vein throbbed faintly on Archer's temple. It was the worst mental trauma he suffered since the Holy Grail War began. Oh, how horrible for you. You really want to tell Archie you need a Hanu TV to return to normal. Maybe you should look around for clues. Okay then. Well, let's go ahead and head to the right here. Well, luckily there seems to be one right nearby, so that's good for us. You can turn back using a TV. The Lone Wolf Brothers already smashed every Hanu TV in a theme park ahead of time. What, is there something wrong, weird about the TV, or is there part of the solution to the curse? Let out a confirming, Let out ejected, Let it confuse, Clinging to the smallest of hopes, you glance at Scott. But as a righteous TV, all it can offer is anything but help. Maybe it's just your imagination, but perfection seems 30% smug, 70% mocking. You lash out, kicking Scott in frustration. Alright, let's do this. Every time I ask you a question, and if the answer is yes, kick him once. If it's a no, kick twice. Oh, I like that idea. This TV is the key to lifting the curse, isn't it? Yes. By usual Maycraft logic, destroying the core should nullify the fact. Should I smash the TV? No. Then let's rethink in reverse. You want me to repair this machine or restore it to its original state, right? Yes. Time to end this. Trace on. Ooh.
Back to normal. Impossible. You actually found a way to break the curse? That's cheating. Doesn't count. I demand a rematch. How about no? You think you'll get a second chance with the same trick? Looks like I won't have to step in after all. Oh, hi! Thanks, pal. We'll be taking his thing's head now. Anytime, any place. Galaxy Ranger serving justice. Ranger Robin. Die, you son of a fork. Long time no see, though. It's only been a little while. Ever since that shirt head sucked me into the TV, I've been lost in the hotel, sending my greetings to all the other ill fudge pies along the way. Just a moment ago, the whole space cracked and collapsed. When I regained my footing, bam, there was Miss Robin right next to me. Didn't expect it, but the girl's got a bit of that ranger vibe in her. By the way, what's that fudging thing raised by the nose walker next to you? A prisoner? Huh? Yeah, it's, yeah. Depending on how this goes, I'll decide how hard to beat you up. 私自身も驚いているのだが、どうやらスコートの中にはわずかに正義が存在していたようだ。信じがたいが、この身は確かに義憤に燃えているケロ。Scott of Justice, like those evil ones, he threw himself in to protect me, tweet. You trust this son of a nose walker? Might as well believe I'm a general of the Xian Zhao. No offense, but making someone like him turn over a new leaf is like asking the anti-matter legion to plant trees in the kingdom of banditry. I completely agree. We can't afford the risk. If the enemy cursed him or turned him into some kind of special familiar, then... これがスコートの策略である可能性も否めないケロ。邪悪な彼が私の中にいて、いつでも目覚められるとしたら。Well, considering a certain smug expression earlier, I wouldn't be too surprised. それでも私を連れて行ってほしい。他のロビンさんを助けたいのだ。それからスコートの陰謀を阻止するためにも、いざという時に私を殺せる人間が必要だけど。Yeah, I don't think you're gonna have any trouble finding any volunteers. Keep up your act. Let's see if I fall for it. I'll keep my eyes on you at all times. Let's not be too hard on him. We don't have time to waste. As the old saying goes, every trotter deserves a second cookie. How about we take him in for now? If he turns good, great. If not, we can always check him at his serving as a projectile. Ah! Well, since the victim herself said so. Miss Ranger will count on you to escort this little bird back to Saber and the others. We'll wrap this up fast. Find the rest of Miss Robin and track down my unreliable master. This just gets weirder and weirder. Look. Following the multiple scandals involving famous actress, okay, all major associate companies have terminated her endorsement and contracts and canceled her Dreamscape tours. However, several Dream Chaser organizations received her sponsorship, maintain that their charity performance in the wilderness area will proceed as scheduled. Mr. Alfalfa, head of the Alfalfa family, noted that had starred in numerous classics at their invitation. Her songs became household staples, and almost every Pinakani home contains products she endorsed. Mr. Alfalfa expressed deep regret over her downfall. Reports indicate they've already found a replacement to inherit Stage's name, with the second promising to present a better image while continuing the legendary story of... Mr. Alfalfa maintains that is an accomplished actress, singer, and artist whose past work shouldn't be diminished by current scandals. However, per contract terms, the Alfalfa family retains the rights to reclaim all related copyrights, including musical products, film and television rights, and the registered trademark. If Blank uses any of these commercially without the Alfalfa family's approval, they will pursue legal action. Additionally, at a recent press conference, a Greedy Films spokesperson announced they will terminate their partnership with Miss in 10 system days due to a recent negative impact. Their upcoming film, Spheroid Station, scheduled to begin shooting at year-end, will now star the second
selected by Alfalfa's agency instead of the original. Okay. Oh. Okay, so it just stays there, okay. Wanted to just make sure. Alright. Robin, where are you? Oh, another one. If historical turning points are like knots in a record-keeping rope, Grady undoubtedly created two significant ones. First came his invention of dream bubble filming technology. Second was the shocking decision to tear up the patent copyright. Why abandon rights to such astronomical, profitable technology? Grady never offered an explanation. Contemporary artisans praised Grady's selflessness, but these accolades gradually morphed into criticism as his terrible films flooded the market. Here's an interview from that period. It's truly remarkable. What thought process led to you to abandon such a valuable patent? The dream bubble patent has long restricted Pinakani's film industry, forcing talented creators to abandon their dreams. While copyright awareness grew, so did copyright trolls, corrupting our creative environment. As a horrible director, I'd rather hear audiences laughing about being scared than witness endless copyright tragedies. Many believe Block's death directly influenced your decision to tear up the patent, serving as both a memorial to her and a gift to the newly formed Hinamiya Films. What's your comment on this? Blank's death was a complete tragedy. When almost everyone turned their backs on her, she still sang for those most vulnerable, ultimately losing her life during a charity performance. We all bear responsibility for what happened. Are you suggesting that the Alfalfa family and Mr. Alfalfa played a role in this? No, absolutely not. The Alfalfa family has always been an angel investor in entertainment, helping countless Iris family artists rise to fame. Mr. Alfalfa remains an invaluable Grady Films partner. I'm certain we'll collaborate even more closely in the future. Okay, we're getting more information there. Well, there's all the ticking noises. And a couple cars as well. Before I judge you all, I must first deal with a disobedient pawn. Scott, how utterly despicable that you side with them. So desperate to play the hero, aren't you? Just felt an ominous chill run down my spine. Why waste your breath on it? One bullet to fudge them up and we're done here. Tick-tock, thought I'd just play along with your little hero fantasy. Mr. Grady gave me a special bullet that never misses. One pull of this trigger and the master with the most dialogue will drop dead on the spot. Die, Spectre. Scott took the fatal hit meant for you. Oh, Scott! Aww. Wait. So if the Scott of Justice dies, does that mean when Scott becomes whole again, does that mean that any pieces of him that die stay dead? Scott, are you serious? Yay, time to crack open a champagne. Don't you dare die on me, man. Don't you dare. What? Who? There's... Oh, what a surprise. Okay, go ahead and use him as a projectile now. Pinakani profanity. If your worthless scene stealing self haven't blocked that bullet, old Clocky would have eliminated Spectre already. Who are you to have the audacity to act proud? I sent you undercover to deliver a crushing blow at the story's climax. Instead, you couldn't even manage a basic narrative structure. Even a child could tell you were putting on an act. Since you're so desperate for attention, congratulations, Mr. Scott. You're hereby demoted from actor to stage decoration. What but? You don't even have a behind, thank you. Just hang it up and the pain will be gone. Just one more bullet and no more pain. Oh,
cold. So cold. Old Clocky, quit playing dead. No completed scene, no pet check for you. TikTok, what gave you the impression I was faking? My clockworks has been ticking away this whole time. Oh my lord. Much more of this. I don't know if I can take this much more. That was so fudging satisfying. Time to break out the Helderin smoked malt juice to celebrate. Uncontainable joy surges through the man's heart, sending him into euphoria, and yet this is nothing more than a common mental attack. Watchmaker, witness this. Your most prized trick now belongs to me. Johnny, for some bizarre reason, I have the sudden urge to dance with this jerk. Tick-tock, behold the clockwork, invented by the watchmaker, the devil who once ruled Pinakani. In his presence, even the strongest minds became nothing but blank pages, easily rewritten at will. How is your powers reign so ridiculously broad? You dare use my own powers against me, Grady? What are you so proud of? What are you so proud of your cheap imitation? Messing with your bro Boothill? Big mistake. Come on, Spectre, let's show this knockoff what actual clockwork can do. Please reset Boothill's emotional state back to normal. What am I doing? If you're reading this, it means you chose the wrong opponent. TikTok, I'm the chief physician of your soul. Go left. I am the chief physician of your soul. Okay, I'm confused. What do we have here? Poor little thing trying to save your friend from a curse when you can't even protect yourself. Was that not a minigame I could win? Surprised your clockwork is useless. Shocked? Confused? Well, of course you are. The power of your clockwork comes from Clocky, but I am an old Clocky. When a junior meets the senior, it's only natural for you to fail. Now it's time for the old man to teach the kid a lesson. Feeling beyond words clutches at your mind. Now what a clock works for different emotions is darker, heavier, like a silent quagmire. Departed, loved ones betrayed by those you trusted most, the shadow of approaching death, these manufactured emotions burst in your heart, leaving just a black void that watches you with the empty eyes of a corpse. You finished with your little show yet? I don't have time to play pretend with you. Impossible. I use clockwork to turn everyone's emotion to pure despair. Yeah, but this is Emiya, so... outright, your dialogue is straight from Villains 101. These pathetic attempts of manipulation are less effective than vultures squawking over a corpse. What took you so long? Was that whole silent badass act really necessary? Yes, it was. Slacking off will cost you on your performance review. Have you figured out the enemy's weak spot yet? Was it your magic resistance that blocked the mental attack? Yep, besides his emotion, manipulative powers, this guy has nothing but walking weak points. I wanted to see how deep this monster's hell can go in a strange universe of yours, but it seems your world still has hope and a future after all. Despair? Please, I've witnessed enough scenes of despair to submerge this entire playground of nightmare. You're not wrong. I've seen corpses hanging from gallows that stretch like endless forests. I've witnessed the charred remains after doomsday battles where people became nothing more than ravenous beasts, devouring each other. Just who in the world are you? A hard-working guardian, though admittedly somewhat of a workaholic. Yes, you are. I've seen far too many forms of despair, but to break me, your fake illusions don't even come close. Tick-tock, cranking power to maximum. I refuse to accept that anyone could resist my clockwork now. Ever seen bodies mangled under war chariots? Trace on. Boom. Alright, that's good. Let's go ahead and bounce everyone. Let's go ahead and freeze you. If we can. Oh, thank you. Let me return the favor.
Alright, let's see what we have to work with. Okay, I'll keep using this first. よく見せてくれ。ランス戦闘準備。覚悟しろ。ランドゥの名の氷雪の志は朽ちることなし。君らはこの力についてな生と死、君らに選ぶ余地はない。 There we go. Bye-bye, doggos. Alright, who to go for next? I guess I can go after you. 生命は美酒と同じだ。さあ、存分に味わえ。始めよう。 任せろ。退け。俺が守る。始めよう。お仕置きされたいのか？正義はここにあり。退け。ランス戦闘。覚悟しろ。任せ。かすり傷だ。俺が守る。退け。ランス戦闘。 There we go. And we got all of our ultimates ready to go too. Don't get smug, the director will avenge me. Extra lines won't earn you extra pay. Oh, in that case, I'm dead. Oh, really? Good, now let's regroup with the others. Oh, looks like you just crawled out of a tough fight. It was alright. Forking Void Song, well, now you decide to appear after we did all the work. Well, of course. Well, I did do something, alright. Some evil spirit called the Revolver Governor got all clingy with me. Insisted we play a game. Oh, Lord. And ended up using 10 years worth of savings to me. Look, I even bought a new old friend back with me. Sleepy, sleepy. I had no idea so much was happening. Thank you for keeping my master safe. I just didn't want to give Grady the satisfaction. Let's save the thanks for later. Didn't that girl say if we brought all our split selves together, she could return to normal? I promise this theory, assuming another Robins would be in defect status. There's a dissonance in the melody. Despair? You old clocky? Dang it, Grady, what foul language are you having me use? Anyway, the emotion affecting the last master hasn't disappeared, despite the enemy's demise. Are you saying Robin can't change back? Sunday will absolutely kill me dead. Oh boy. Is that the brother then? Is Sunday the brother? Wouldn't 7 of her be more powerful anyway? My resonance isn't nearly as powerful as Miss Robin's, but it's enough to clear this minor dissonance. Master, please stay quiet and don't disturb my melody. Ignore whatever you see. These are just my internal doubts and won't hurt anyone else. Now, rebuild a melody that's truly your own. With their power combined! Thank you, everyone, for your help. Without you, it would definitely have been a fudging. Sorry, seems the conscious splitting effects haven't completely worn off. No, that's just Bud Hill's influence.
Hey everyone, please come closer. I've decoded this film's melody with a few adjustments. We should break free from Gray's noble phantasm. Oh, nice! Master, you gave me a chance to join the Holy Grail War, and I saved you once in return. We're now square. What a pleasant surprise, old friend. Have you finally understood that who it is that can truly grant your wish? The evil spirit must still be affecting you. Let me tune you properly. Master, you're far too kind-hearted, with no interest in the Holy Grail. That's why I must pursue this path myself. Mr. Odie is a businessman through and through. His price will be astronomically high. And would you really betray your friends just to let me win the Holy Grail War? Here's some advice. While I'm still here, use a command spell to kill me, just like all those others who toyed with my fate. If this is beyond you, Miss Robin, then we must part ways here. Is this a declaration of war? Since you're no longer Miss Robin's servant, I have no reason to let a potential enemy walk away. I can tell you're still hesitating. Before I draw my blade, there's still time to change your mind. Everyone, aren't you forgetting something? I'm still here! Hello? My old friend has finally found her path to fulfilling her wish, and I won't let anyone block her way. You want to escape my noble phantasm? Then I'll just have to add some more excitement. The second screening has ended. See you in the final nightmare! Goodbye, Master. May your kindness never meet betrayal. Aww. No one cares. Act 3. Plan 6 from outer space. Oh? Hero's Blood, Monster's Blood. In his third act, the story details how explorers cause bloodshed in strange worlds. It's exactly what dream chasers of the pioneering age live for. Dadgum, wubbaboo. When will this ever end? Aren't these movies all the same? Also, Scott, what are you doing? Oh my, even a proper pioneer like the cowboy can't bear to watch any longer. Director, though I don't know your life story, but surely a box office disaster and a miserable end seems all but fated. And you, Mr. Scott, did you change your tune because you're playing to abandon darkness and embrace the light? Looks like not even Assassin's Master can tolerate his trashy films anymore. Director, did you place me in the wrong spot? I'm still among the bad guys! Uh-huh. No. Given your stellar performance earlier, our partnership ends here. As for old Odie, I'll file a claim for accidental causality compensating on your behalf. It'll be issued to your family. Because the ending of this Plan 6 from outer space is no survivors. Grady, since you showed no mercy, don't blame me for returning the favor. Director Aventurine. My earlier hostility was just an act of full enemies. I infiltrated Odie's group specifically for this moment. To help you win the Holy Grail, the only one who truly deserves it. Oh, Scott. I may vomit. No, I think I've already have vomited a little bit in my mouth. This doesn't even faze me no more. There it is, Scott's special begging technique. Mr. Scott, I know things haven't been going smoothly for you in your department, but if you can show enough commitment, the strategic investment department might have a better spot for you. How do you accept such things so easily? Eddie, you don't think I was truly going to let you play me like a fool, right? As an actor, I am part of your noble phantasm too. As such, being the former protagonist, I can naturally use your second noble phantasm's power, because of course that's a thing. How dare you? How dare I? How dare you? Director Aventurine, this is my show of commitment to you. Deploying staff access, one click, noble phantasm skip. What? You didn't. Apologies to progress is having technical difficulties. Progress bars progressing rapidly. Lead actors, everyone, please stop acting. Lyndon Scott. Well, obscure language from the prison world era. Me. How can there be an audience so uncultured? You skipped all the best parts of the movie. This is the result of my entire life work. And it was trash. What? Oh, you guys do not pull any punches. You know nothing. I am the creator of the dream bubble movie genre. It was I who established the first film company in Pinakani. If I haven't given up on my monopoly on filmmaking technology, the watchmaker and Maven would never have achieved what they did. So, would that make the films you made not bad? I'm even feeling a little bad for you now. Director Grady, you were thoroughly outclassed by true auteurs.
As a master of marketing or an inventor, you are undoubtedly a success, but the audience doesn't care what you gave in your efforts. They just know that your movie is terrible. You can't feel the limits of the audience's patience. It's just an endless, cliche-ridden, silent series of utterly unexciting gore. What a waste of everyone's time. No surprise that the audience eventually abandoned you. Crazy laughter. Well, it's hopeless. This guy's probably gone mad. Archer? What? I simply offered him a final shot. You're the one who drove him insane. What a sharp-tongued, amusing, and flamboyant actor you are. It's rare for anyone to make me go completely speechless during a debate. Also, surprise attack. Didn't see that coming, did you? Strangling you on his nightmare pantomime feels a bit dull now. Tell me, would you be interested in siding with old OT? What are you yapping about this? I'm trying to drive a wedge. If we join forces, we could sweep the rest of these opponents off the board in an instant. Surely a senior executive of the Strategic Investment Department who understands investments better than anyone would make the right choice. Would you agree, Mr. Aventurine? You seem particularly obsessed with me, Director. Is it because I, as an amateur film critic, repeatedly tore apart your masterpiece? Of course it's because you're the cleverest one here. Most aware of the fact that despite your apparent power, none of you have actually escaped my bounded field. For someone like you, betrayal is always an option to consider, not a moral absolute. Someone like me, you may be a terrible filmmaker, but you're not bad at reading people. Fork me, you're not seriously. A good businessman always evaluates the situation and adjusts their stance for better investment. I'm tired of this endless farce. Eliminating this many competitors at once is quite profitable. Aventurine, you're double-crossing me? I thought you didn't care about the Holy Grail. I'm pretty sure he doesn't. Apologies, Spectre. I wasn't being honest. Great, I love flexible actors like you. Now let me show my goodwill. Let's move to the next scene. Your caliber deserves a more bigger stage. The Golden Gatekeeper. Archer, 君は僕のサーバントとしてもちろんついてきてくれるだろう? Oh, now he can speak again. Taking orders from a hack like Grady? Seriously? Makes sense compared to this lot. You and Grady are clearly cut from the same money-grubbing cloth. 勝つためなら少しくらい卑怯な真似をしたっていいと思わないかい? Totally misjudged you. Guess I'll need to use a few extra fudging bullets on this guy. Now achieving my sword delivers the final blow to the enemy commander. They're all just fighting over her. Okay, we're gonna go and take care of this guy. Master, if you're just joking, I can still cover for you. If you apologize now, but if you're serious, this won't end without blood being spilled. I'll ask one more time. Shall I remove your legs first, or should I start by cutting off that irritating hand of yours, Mr. Aventurine? 断られるとは。令状を使って服従させるべきなんだろうけど、体に刻まれたもので他人をどうこうするのは嫌いでね。Huh. I wonder if there's more to that. そっちにつくのが君の考えなら好きにするといいよ。ただ、立場を変えないとゲームの全体が見えない時もある。That's right, killing you would erase my existence. Well then, sorry everyone, I surrender, I give up. Archer! Say, you gave up way too quickly. Now we're evenly matched, 3 against 3. Perhaps we should all surrender as well. What did I expect with my awful summoning luck? I told you a guy covered in gold is never good news. But as your servant, I'll follow your commands. Wait, Director, I could be a traitor too. I want more scenes too, Scott, come on. Fantastic. 2 more exceptional leads at once. I'll give you bigger roles, turn you into unstoppable monsters who tear everyone apart. Step into the spotlight, Mr. Aventurine, and enjoy the special featurette I've crafted just for you. Ow! Okay. Great. Lovely. 生命は美酒と同じだ。さあ、存分に味わえ。少し休め。時期を読んだいいじゃん。
What is this? Just gonna go ahead and just use it all. 生と死、君らに選ぶ余地はない。ランドゥの名のもとに、氷雪の志は朽ちることなし。生命は美酒と、さあ存分に味わえ。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。始めよう。退け。ランス戦闘準備。よく見せてくれ。まだだ。任せろ。俺が守る。覚悟しろ。終局は大丈夫。この程度か。ランドゥの名のもとに氷雪の志は朽ちることなし。始めよう。退け。押し。Just gonna do this real quick, just in case. 槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。君らはこの生と死、君らに選ぶ余地はない。この程度か。Yay! 始めよう。 You almost got him down, so. Oh, you had multiple. Okay. ランドゥの名のもとに氷雪の志は朽ちることなし。生命は美酒と、さあ存分に味わえ。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。まだだ。ランス戦闘準備。 Now we got multiple now. よく見せてくれ。自信があるみたいだな。Quit it. 君らはこの地生と死、君らに選ぶ余地はない。お仕置きされたいのか。俺が守る。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。ランドゥの名、氷雪の志は朽ちることなし。よく見せてくれ。ランス戦闘準備。覚悟しろ。この程度か。生命は美、さあ存分に味わえ。俺が守る。終局
正義はここにあり。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。自信があるみたいだな。飲め。時期を読んだいい資料だ。戦闘準備。君らはこの力に生と死、君らに選ぶ余地はない。任せろ。退け。覚悟しろ。ランドゥの名のもと氷雪の志は朽ちることなし。俺が守る。君らはこの力について何も知らない。生と死、君らに選ぶ余地はない。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。生命は美酒。さあ存分に味わえ。始めよう。お仕置きされたいのか。まだだ。ランス戦闘準備。There we go. Phew. That one took a while. Oh, scene. Who's recording this? There it is. The double cross. ホラー映画の登場人物たちはなぜいつも怪物の現れる場所を見抜けないのか。映画が続く限り怪物は幾度も現れる。Yeah, that was all the ruse. なぜなら本物の怪物はスクリーンの Yep, 外、director. 監督のカメラから誕生するからだ。君の気配遮断はつまるところ、映画の登場人物がカメラの向こうにいる監督を感知できなくなるというものなんだろう。怪物はホラー映画の根幹であり、カメラの中心に捉えられる存在。そのため奴らの目は常にカメラを向いてる。だから怪物を演じるスコート君には君が見えた。So you ended up becoming the monster yourself so that you would be able to see Grant. 乾杯だ。 Sorry, Grady. まさにその通り。何も言うことはない。カメラの後ろに隠れた悪魔がスクリーンから本物の怪物を目の前に登場させる。これは私が最も得意とする手法だったんだが。だがどうしてわかった？言ってなかったっけ？グレイディ、僕は君のファンなんだ。Of course. I reserve judgment on your film taste. No wonder you know his film so well. Well, wait, were you the one who roasted him so hard before? Oh, that just shows how much he likes his films because he was roasting him so hard. Just shows how passionate he was. 数百年も前に死んだダ作ばかりの三流監督を戦略投資部のお偉いさんが評価するとは思えないな。慰めようとしているのだろう。気持ちはありがたいが、どうやら嘘が下手なようだ。もう少し自信を持ってもいいと思うよ、監督。前にたまたま君の一作目を見たことがあってね。気になってグレイディシネマズの歴史を調べたんだ。映画館に入る前に免責事項を確認させてサインさせる。
本物の記憶域ミームをホラー映画の上映中に乱入させる。こういった観客を巻き込んだ取り組みとマーケティング戦略は時代をはるかに先取りしたものだった。市場のニーズを鋭く察知し、限られたコストで最高の効果を生み出す。驚きを禁じ得ない手腕だよ。もし当時の君と出会っていたら、間違いなくマーケティング部門に席を用意していた。惜しいな今さらこんなところで認められるとは。一生裕福に過ごせるはずだったのに、全財産を映画に注ぎ込んで理想の芸術を追い求めた。それだけであなたは尊敬すべき監督だと思うわ。けれどあなたがしたことは許されることじゃない。昔時計屋にも同じようなことを言われた。認めよう。私には才能がない。真の芸術を作り出すなど到底無理なのだ。I can't help but feeling a little bit bad for him. 人は死ぬと何もかもどうでもよくなるようだな。だったらそろそろオーディさんの計画を教えてくれないかな。Yes, yes, give us the tea, please. 彼が本気で願いを叶えるつもりなら、適当にマスターを雇って参加させ、バラエティ番組のようにあらかじめ結果を決めておけばよかったんだ。なのにわざわざ制御できない人たちを呼び集め、成立するかもわからない聖杯戦争を開催した。And also add on to the fact he gathered people that also knew each other in some shape or form. ここへ来る前にオーディさんから予備案について話された。私が敗れた場合、おとなしく負けを認め、あなたたちを大劇場まで招待するようにとのことだ。The Grand Theater. 彼も聖杯もそこで待っている。オーディさんの話を聞けば、謎はすべて明かされるだろう。Alright, looks like we're coming to a close here soon, it sounds like. せっかくだ。ファンサービスということで私の考察を教えてあげよう。オーディさんがあなたたちを選んだ理由は単純だ。視聴率が高くなるから。Gotta break in the ratings. スキルだろう。グレイディの話は信用できるのでしょうか。Probably would be good to keep, take it with a grain of salt. このピノコニーに大劇場よりも番組のフィナーレにふさわしい場所はないさ。ところでブートヒル、なんでそんな目で僕を見てるんだい？あんたみたいな目の肥えたやつがあの監督のファンだったことに驚いてな。服装もそうだが、さすが我がマスターのセンスといったところか。マスターなんて上下関係を隠さない無粋な呼び方より、さっきのミスター・アベンチュリンの方が僕はいいんだけど。見たか赤色の兄弟、商売をやる連中はみんな同じだ。罵りだろうと皮肉だろうと全部笑顔で受け止めちまう。まるで。では仰せのままにミスター・アベンチュリン。決戦は劇場ですか。オーディさんはすでに戦場を整えているでしょう。聖杯を有する彼はグレイディよりも厄介な相手となるはずです。甲状戦に集まった戦士たち、ようやく戦らしくなってきましたね。That it does, that it does. I'm on line. That's really felt like a Holy Grail war, honestly. Hopefully we'll see how this turns out when we get to the climax of the final act. 私も一緒に行くわ。ノーツガールさんを連れ戻さないと、たとえ何が待っていようとも。The princess rescue mission is on. Time to gang up on the old man. That's a phrase. Make what he pay for her emotional damage. What emotional damage? Time to gang up on an old man. Couldn't have figured. Wasn't there someone else not far away? He's slowly slipping away with hushed steps. Tiptoe, tiptoe. そういえばブートヒル、スコート君の所属を知らなかったよね。
Aventure flashed a grin more sinister than the devil's own, his lips barely moving as he silently mouthed the name of the department. The space cowboy let out a hearty laugh, cracking his knuckles with a sharp snap, a wicked smirk spreading across his face as he strode toward Scott. You hear a cry straight out of a cartoon, over the top, full of flair, and surprisingly heartfelt, and you just know for a fact that Scott won't be getting out of that hospital bed anytime soon. But he will be getting out of that hospital bed, though, and that will be when he will show up again. But I have faith in the medical advances of this cosmic age. No Scott was irreversibly harmed in the Holy Grail War, especially not in a dream. Aww. Let's move out. Give me a moment. Let's move out. Let's just go ahead and get this all done right off the bat. たかが真似事の茶番だってのに、こうも手の込んだ準備をしてるとはな。どうにも腑に落ちねえ。時間の流れを意味する12の時、そして全ての時の中心にあるこの月。魔術を多少なりともかじった人間なら、絶えず力がここに集まってるのを感じるだろうよ。だが、この世界には魔術もなければ魔術師もいねえ。で、じいさん、この聖杯戦争を仕組んだのは本当にあんたなのか？魔術師って感じじゃなさそうだが。ほっほっほ。どこに次の一手を打つべきかは商人の勘が教えてくれたのです。そして私の知りたい情報は全て聖杯が教えてくれました。Okay. あなたはあの巡回レンジャーのサーバントでしたね。その嗅覚はハウンド家の犬よりも鋭いようだ。ですが今あのカウボーイは囚われの身。そんなマスターを放って単身で切り込むとはいかがなものでしょう。Oh, we're all お fine. そらく彼はあなたの助けを必要としているのでは？世話の焼けるマスターだ。だがよ、ここでてめえの首をはねりゃ、あの鉄塊のマスターを助けたことにもなるだろう。経験者として一つ忠告しといてやる。聖杯は決して人の思い通りにはならねえ。聖杯が残すのは欲望に溺れた亡霊だけだ。Always gets twisted. ご忠告痛み入ります。ただそれゆえに私は聖杯に新たな価値を見出そうと考えたのです。そして作ったのが願望機よりもずっと投資価値のあるエンターテインメント番組。あ？エンターテインメント番組だ。なるほど。そりゃ聖杯と相性がいい。聖杯戦争も起きるってもんだ。この神秘性を欠いた世界じゃ、たとえ聖杯を手に入れたところで酒を継がせるのが関の山だろう。Okay. So the mystics have completely degraded in its universe. だが魔力とは別に聖杯に奇跡を注ぐ熱量があるのなら話は違う。神秘の秘匿を守らなきゃならねえ聖杯戦争が誰もが見られる番組にガラリと変わった。そして人々はこの夢の星で聖杯の儀式を知り、英霊の召喚を見て聖杯がもたらす奇跡を信じ込んだ。ここの連中の小さな願いがエネルギーとなり、聖杯には偽りの奇跡が塗られた。お前の仕切るこの茶番はそいつらの願いを踏みにじった上で成り立ってるってわけだ。ほほう、これはまたとんでもない見方をされる。他の世界より訪れたサーバントよ。あなたが現れたのは想定外でしたが、実ノーツガールさん、いやさん、今こそピノコニーに
あなたの魅力を見せる時です。Ah, cool every time. The curtain fell with a soft rustle, veiling the stage in 頼 silence. まれたことはちゃんとやりましたよ。ご苦労様でした。我が友よ。長い年月が経ちましたが、私は今でもあなたが演じたシーンを、ダンスを、歌声を鮮明に覚えています。当時のあなたはまるで鮮やかに咲くアイリスのように輝いていました。ですが今のあなたはそれ以上に美しい。そういうのは結構です、オーディ。時代遅れの比喩は身の毛がよだつものなので。約束は果たしました。次はあなたの番です。そう焦らないでくれ、我が友よ。あなたの願いは魔術や奇跡に頼らずともお金で叶えられるものだ。聖杯とはただ黄金で作られた容器に過ぎない。間もなくこの番組の主役たちが到着します。儀式の最終段階が完了するまで足止めしてください。成功した暁には必ず約束を果たしましょう。Stalling us. オーディ、あなたの詳細はこの星と一緒に落ちてしまったようですね。先ほどのサーバントを捕らえるのでも精一杯だったのに、今度は彼ら全員の相手をしろと。ほうほうほう。そう自分を過小評価してはいけませんよ。グレイディとは異なり、あなたは本物の芸術家なのですから。舞台上で何千という人々の人生を演じてきたあなたはまさしく英雄の天敵にふさわしい。彼らを圧倒できるよう聖杯に溜まった力をあなたに預けましょう。この盛大な儀式を成功させ、素晴らしい結末を迎えようではありませんか。Yeah, the Holy Grail will certainly give someone a power boost. Alright, here we are at the Grand Theater. Time to see what this is all about. Holy baby! あの青髪のあんちゃん、様子を探りに行ったきり連絡一つね。まさかあのラブリーな年寄りにはめられたか？ More than likely, although you do still have your command spells, so couldn't you use one of them to summon a Lancer to you then? 争った痕跡はないようです。ランサーらしくはありませんね。Maybe he went fishing. あの男のことだ。売らなくてもいい喧嘩を売り満足して立ち去ったまであるが。ノーツガールさん、ご無事で何よりだわ。 Robin, no. 待った。様子がおかしい。ノーツガール、ここでランサーに会ったんじゃないかい？ええ、大劇場に到着するなりオーディを槍でスクリーンに突き刺そうとしていました。彼の判断はとても素晴らしいものでしたが、せっかく手にした2度目の命です。願いを叶えるためにも彼には少しの間休んでもらうことにしました。そして皆さんにもしばらく休んでもらわなければなりません。オーディが儀式を終わらせるまで。Okay, so ご what 心 does this 配なさら entail? ず苦しくはありませんから。さあ、舞台上の燃える情熱と野心を忘れるのです。楽屋で閉幕の時です。カノンカンクリザンス。Hi. Gosh darn it. Well, that escalated.
What is this? This looks like a leeway. バカな。どうしてブリテンに？ありえない。Oh! Is this your homeland? ええ。こ Oh. の地を忘れたことはありません。 Oh, that's cool. すべて覚えています。この草原も、風も、街並みも。キャスターが私の記憶を利用して閉じ込めようとしているのでしょうか。Well, she said to relax, so relax via your memories, I guess. この街は私が騎士としての一歩を踏み出した場所なのです。よー、アルトリウスじゃないか。あんたも剣を抜きに来たのか？アルトリウス。そうですか。では、あなたはエイデン。まあ、試したくなる気持ちもわかるよ。Oh no, Marlin. とかいう魔術師が岩から剣を抜いた人間がブリテンの王になるなんて大層なことを言うんだもんな。見習い騎士だって一回くらい挑戦してみたくなる。Oh gosh, please tell me we're not gonna see Merlin. でもな、小柄なあんたが先帝の剣を抜いて王になるところはさすがに想像できない。そうですね。私もそう思います。岩の剣がどうか正しい王を選ぶように。行きましょう、マスター。What did you just call you? 私の男性名です。当時、ブリテンの王が女性だと知られれば、統治に支障をきたしますから。今私たちがいるのは、私が先帝の剣を抜く直前の時間でしょう。Oh, I think your friend just disappeared. 私たちを足止めするため、キャスターは魔物や異民族の軍隊、竜といった手勢を用意していると予想していましたが、本当に何もかも懐かしい。騎士として村を出てから戻ることはなかった。私がまだ何者でもなかった時の幼い夢の話です。The girl seemed drawn by something. Her gaze wandered to the end of the path. ただ惜しいのは、こうして私に合わせて作られた幻だというのに、乗れる馬がいないことです。I'm sure we can find one. 夢は愛馬を持つことでしたので。Let's see. Do you want to break free from this dream? Is there somewhere you want to go? I'll find you a trampler. 当時の私は騎士に憧れを抱いていました。馬に乗ってこの道をかけ、草原を抜けた先にあるエクターの家へ行くことを思い描いていたのです。Who's Hector? 私を預かり育ててくれた老騎士です。ある意味私の父と呼べる存在でしょう。Okay. 彼はいつも眉間にシワを寄せていましたが、冗談を聞くと誰よりも笑っていました。それから口癖のように、私にこの地の理想の王になってほしいと。結局彼が王になった私の姿を見ることはありませんでしたが。ああ、申し訳ありません、マスター。Well, you're fine. 昔語りが過ぎましたね。ただ夢や幻の類であれ、せっかく得られた機会です。I mean, sure, although I feel like that's falling into what Castor wants us to do. Oh man, this is really cool. Walk down memory lane. There, beneath a tree, a tiny night doll rested as if lost in a dream that would never end. これがキャスターの召喚した兵士なら、さぞ手強い相手でしょうね。Looks a bit like you. Wow, that figurine looks totally rad. Was this wooden toy yours?
このようなおもちゃは見たことがありません。生まれてから15年、私は大半の時間を馬の飼育と剣の稽古に当てていたものですから。休んでいる時は魔術師のマーリンが夢に現れ、王として国を治めるのに必要な知識を教えてくれました。マスターは、あなたはどのような子供時代を過ごしたのですか？ Well, I actually don't remember あなたの much. 過去についてはまだ聞いたことがありませんでしたよね。 Actually, I never went to school. I don't remember a lot about my past. 覚えてるのは宇宙ステーションで誰かに起こされたってことだけ。そうでしたか。マスターの性格がいささか自由なのは過去のしがらみを持たないからなのですね。この記憶が始まったのは軍政に向かう列車に乗った日からなんだ。でも気の合う仲間たちに出会えたし、過去はないけど未来はある。 I'm really lucky. I'm totally free. I became the person I wanted to be. 俺はなりたい自分になれた。それは苦しくとも良い旅を続けてきたのですね、マスター。生前の私もそうであればよかったのですが、かつて私には目指していた人物像がありました。白き竜と化した費用ボーティガーンからこの地を救い、異民族に蹂躙されている民を解放するため、皆が望んだ通りブリテンを救う理想の王になる。そのためなら全てを捧げてもいいと。岩に刺さった先手の剣を抜けば私の願いは叶うと魔術師は言いました。誰もがブリテンは救われると思った。 So was Britain saved, but no kingdom lasts forever. はい。ボーティガーンを撃ち、異民族を駆逐し、円卓の騎士を集め、難攻不落のキャメロット城を築けばブリテンに平和が訪れると信じていました。しかしそれは束の間の美しい夢に過ぎませんでした。配下の騎士たちは去り、中には私に刃を向ける者もいました。やがてブリテンは再び戦火に飲まれました。先手の剣を抜く前からマーリンはこの顛末を私に Oh, 伝 he えてい did, ま did した。 he? 剣を抜けば全ての人に意味嫌われる悲しい結末を迎えると。そして国が最も繁栄していた時に彼はこう言いました。ブリテンはいずれ終わりを迎える。今の繁栄は王の苦痛によって成り立っているんだ。Ah. 私が国の苦しみを背負うことで人々が安寧を得られるのなら、その悲しい結末を迎える価値はあると思いました。 You remind me of Sunday. The only thing that can grant you a wish would be the Holy Grail. You recount the fantastical dream you had during Penaconi's Charmony Festivals of Saber. How a man dreamed of creating Paradise Kingdom with his own power. Ooh, spoilers, ロビン spoilers! さんの兄上ですか。確かに当時の私の考えや行動はその人と似ているかもしれません。 So Sunday is Miss 皆に Robin's older 理想の brother. 国を描いて見せたつもりでしたが、ブリテンに残されたのは終わりのない戦いと血を流す戦士、そして飢えた子供だけでした。破滅を迎えるべきは私であって、私の国や民ではなかったはずです。 Alright. Who keeps blocking the pathway with all these wagons? Seriously. We gonna watch her pull the sword out? Oh, that's gonna be cool. これが先手の剣。
この剣を抜かなかったらと、私よりも王にふさわしい者がいたらと、どれほど想像したことか。私が王位につかなければブリテンは理想の国となれたのでしょうか。その時私はどのような人生を歩んでいたのでしょう。先帝の剣を抜いて王となるか、その道を捨て故郷に残り There's definitely a lot of what ifs, 自分の人 but 生を穏やかに過ごすか。彼女は今私を選択の時まで戻したのですね。 Saber, do you wish to stay? マスター、私は少し疲れてしまいました。やはり馬が欲しいですね。日が落ちる前にそれに乗って草原を駆けるのです。 Saber? But that's not what you're gonna do. You called out, your voice echoing, but the drawn-out words never reached the servant. In the moment she hesitated, fate had already been sealed. In truth, you'll never hear it all. What remains in its place is merely a shadow of you who fell into a noble phantasm, lingering in the dream of another. 彼女はどこにでもいる少女です。王を演じるのは大変な苦痛を伴うというのに、なぜ英霊という幻の中でまでそれを味わわねばならないのでしょう。剣も栄光も捨て、舞台を降りるのです。観客となり、他人の喜びや悲しみを楽しむ側に回ればいい。さあ、その英雄の仮面を外してあげましょう。あなたたちの最初の選択を、これまでに味わってきた苦難を消し去ってあげます。皆さんに平凡で幸せな人生を用意しました。もちろんあなたにも、開拓者さん。 Nope, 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 don't like it. それでここに残るのか、新入り。君みたいなやつが宇宙ステーションヘルタに入れたのは一生分の運を使ったからだと思うけど、一応確認しておくよ。 Great, I'm now stuck on the station again. チリカの仕事は君が思ってるほど楽じゃないからね。 Look at me in the eyes and say that again. Where did she send me? You don't know who I am. Guess you're the real newcomer here. 彼女ってミスヘルタのこと？どこって、ここはあの人の宇宙ステーションに決まってるだろ。 Nope, don't fall for it. 僕が新人の時も君みたく自分は誰よりも優秀だと思い上がってたよ。けど時間が経てば分かってくる。ここにいる自分は一階の職員に過ぎないってね。誇りに思ってるその才能も他の人からすれば大したことないんだよ。 But I'm the galactic baseballer. And I defeated Tadalov. I don't know who that is. I'm a nameless. I don't belong here. おいおい、正気か？ I am, 休みを取って yes. 医療科で頭を見てもらったらどうだ？まあ、気持ちはわからんでもない。僕も請求列車のちょっとしたファンだからね。あの列車には輝かしい冒険をした七死人たちが乗ってる。対して、君はどんな冒険をしたんだ？ I face tanked the Doomsday Beast's ultimate. I defeated Fantilia on the Zanjiao. I woke Penacani from its eternal sleep. I don't know what to say. Also, so many spoilers. はは、そういうことか。最近、大物家が夢の泡を仕入れて、世間知らずの若い職員たちが仕事そっちのけで夢中になってるらしいけど、君も頭に奥質がこびりついて幻覚に悩まされてるんじゃないか？そうでもなきゃ自分が列車の七死人だなんて勘違いしないだろう。Rude. けどまあ、それもわかるよ。君、列車に乗らないか誘われたのに断ったそうじゃないか。今になって後悔してるんだろ？ But I did board the express though. Oh, interesting. I became afraid. I don't know. Yes, I regret my choice.
後悔してる。 Interesting. Was that the answer truly what you thought, or was it some sort of elusive manipulation? Yes, that, exactly that. You try to piece together what has happened, but your memories feel more distant with every passing second. Oh no. About the Astral Express and the Nameless, like sand of the waves, your memories crumble and fade, and suddenly you understand why Saber chose to stay, even just for a moment. Why didn't you step aboard the Astral Express back then, on that split-second impulse? It no longer matters. The researcher in the Department of Cosmic Geography standing before you watches you closely, perhaps searching for words of comfort, or maybe looking for the right joke to shatter the heavy silence. Eventually he speaks. 君の履歴書を見る限り、これといった特技もなさそうだから、とりあえず簡単な仕事からやってもらおう。チリカに溜まった過去半年分の経費精算書の整理、研究会議で使う部屋を1ヶ月分予約、各クラスのスタッフが提出する課題申請のまとめ。しばらく忙しくなるはずだ。Am I really a researcher? Isn't this the Department of Cosmic Geography? 別に驚くことじゃない。この宇宙ステーションじゃ、チリカは食物連鎖の最底辺にある。こういった雑務は日常茶飯事さ。じゃ、僕はそろそろ行くよ。サボらずちゃんとやるようにな。So, if I set fire to all the paperwork, will that still count? Your turn to Levi. I could not help himself from looking back at you. 僕も同じだよ。今も14歳の時に宇宙地理ではなく量子歴史を選んでればよかったって後悔することがあるんだ。あの時の僕は自分に数学は難しすぎると思ってたから、よくこんな想像をする。当時もし別の選択をしてたら、今みたいに落ちこぼれてなかったんじゃないかって。ま、そんなこと考えても無駄だけどね。シーリー、選択したことを後悔しちゃいけないよ。ほら、今の僕だって悪くないだろ。 This is all wrong, you scream internally, but the fury is fleeting. Yay. Serene home. 遅いですよ、新人さん。あと数システム日で経費申請の締め切りが過ぎてしまいます。まあ、新人ということで今回は多めに見ましょう。早く業務に取り掛かってください。Yes, yes. 机の上が随分散らかってる。これを全部整理しろっていうのか？どこから手をつけよう。It doesn't really seem that messy, but okay. Sort by budget, sort by timeline, sort by mood. 効率が悪すぎます。そんなやり方じゃ、琥珀の王が次のハンマーを打つまで終わりませんよ。Don't push your luck. I see you're itching for a fight. Why don't you do it yourself? You're on the verge of shouting, but just then a sliver of doubt creeps inside you. Is this really what you want? Take a breath. Don't lash out. Focus on what you truly need to do. Complete the basic task. I quit. Take out the baseball bat and gave them a good beat. The bat you always had at your side is no longer there. Then again, did you ever really have it in the first place? Ah, come on! I quit. But where would you go? Is there anywhere you can go? You're young, with no special talents. Isn't your best bet a cushy job with full benefits, clocking every day until the world ends? Okay, fine. Complete the basic tasks. 何をぼーっとしてるんですか。宇宙バイオニックタニシが代わりにやってくれるとでも。 Wait, that's a thing? Fine. Sort by budget category? Yes, that's it. Calmly, nicely drop the fight. Right now, the job feels like second nature. Might as well tidy up the last of the files. Department of Cosmic Geography financial statement. Did you know human memory cannot simulate non-existing things?
Never having taken this path, you could not possibly imagine the Department of Cosmic Geography's research content. Do you understand what I'm telling you? I am you, at least a fragment of your subconscious, the final cry before you don't belong here. Quick, hurry, she's become aware. Now you must, on your own. ここの経費生産書、いくら片付けてもキリがないな。それに内容も変だ。Let's see here. 3 slices of purchase from Bellabog. The following is a brief description of the environment in which the was discovered alongside a detailed analysis of its components. The primarily revolves around trailblazing and can be roughly categorized into the heroic spirit. Adventurous experiences, companions, and with unique properties purchased from the Lofu, the analysis of its nature is as follows. For detailed experimental procedures, please refer to the project report. The gaze of the Aeon had no significant impact on the fundamental nature of the... There's a potential for escaping, but no one can truly break free from. Do not step onto the stage. Do not aspire to become a hero. There you'll find only, and do not go down that sorrowful path. あの人、見覚えがあるような。Hey! どこかで会ったことがないかと聞きたいのであれば、こう答えよう。ない。But I really feel like we're... What, clairvoyant? See? You definitely know me. You glance at his work tag. On it, just a single letter. A. Department Domesticated Services. Wait, since when does the space station have a domestic services department? 自分はここにいるべき人間じゃないって思わないか? Let's see. I dreamt that was part of the Holy Grail. Well, you should have been one of the summoned heroic spirits. We shouldn't be here. ああ、君もその手合いか。毎日多くのスタッフが私のところに雑談しに来るが、口を揃えて自分はここにいるべきじゃないと嘆く。今の生活に満足していないから自分の居場所は別にあると勘違いするのだろう。だがそれは現実から目を背けているだけに過ぎない。その少年を叩き直さない限り他の場所へ逃げたところで同じだ。いずれ行き場を失う。私から見ればここの暮らしは十分恵まれていると思うがね。世界が危機に瀕してもいなければ人類を滅ぼそうとする狂人もいない。厨房も使い勝手がいい。食材は少し変わっているがな。Always a chef, eh? まあ、宝石を湯水のように使うお嬢さんはここにもいるが、大多数の人にとっては理想郷と言える。Oh, Rin's around? I didn't know Rin was around. 平凡な日々。だが、失えばその価値に気づくはずだ。手放してから後悔しても遅い。Okay, interesting. He's giving us a choice. どうだ？おかしな考えはいくらか収まったか？やはりここを離れたいという気持ちはそこまで強かったわけではないようだ。So part of me does want to stay. Days pass. After long hours of sorting, you're finally done with the work. Although an uncanny feeling lingers in your chest before it's resolved, you should take a break. 限界だ。頭がもう働かない。それに、やっぱりここは自分がいるべき場所じゃないと思う。What if I just go somewhere else? Yeah, doesn't seem like it. Okay, fine. Fine game. Oh, okay. Drifting quietly over the surface of a dream, suspended in the moment before you sink. ウーサーという王の話をしましょう。私が現れる前、ブリテンの民を率いていたのが彼でした。そして私が現れた後、彼は民を守るため、全てを破壊する白き竜を討伐しようとして敗れました。
それでも人々は彼を最も偉大な王と称えます。 The innate glory of being a king, the deeds he achieved as a knight, the courage he exhibited as a human, maybe? ウーサー王は勝ち目のない戦いに挑みました。白き竜を前に剣は折れ、体は引き裂かれました。人というくくりで考えれば、それは失敗以外の何者でもないでしょう。しかし、何かを救うために剣を掲げた彼の姿は、真っ暗なブリテンの空で輝く星となったのです。He gave the people hope. 私たちの目に届く星は今の姿と異なりますが、輝きに偽りはない。その光が次なる英雄の道を照らし続けるのです。 Inspiration. あの名を失ったサーバントは私たちの人生を舞台とそう呼んでいました。彼女は宝具で星々の輝きを塗りつぶしたのです。しかしマスター、もしあなたにまだ勇気があり、今なお星になることを望むのであれば、あなたを見つめる観客もまた舞台に上がり英雄となるでしょう。つい偉そうなことを言ってしまいましたね。これはあくまでマーリンの下手な真似に過ぎませんからお気になさらず。I don't think you're doing a bad imitation. 私は舞台に立つべき人を待ちながら草原を馬でかけています。マスター、あなたの夢も私の夢ももうすぐ終わりを迎えるでしょう。Head to the conference room to schedule a meeting. まあいい。今日の仕事を終わらせないと。チリカの会議で使う部屋を1ヶ月分まとめて予約。昨日より楽なはずだ。Hey, Koo. よう兄ちゃん、お前もサボりか？悪いがもう満員だぜ。Let's see. I'm reporting you. あいにく課長は今逃亡中のルアンメイの創造物に悪戦苦闘してるところだ。俺なんかに構ってる暇ねえさ。まあいいじゃねえか。お前は仕事、俺はサボり。お互い干渉せず仲良くやっていこうぜ。Really? For now, you ignore the security department staff's careless attitude and lower your head to resume your task. You got this. You're not losing to some grown-up who's slacking all day. Scarfitch, are you around? Your student needs some disciplinary action. First on the list, a quantitative analysis of mycophage cluster interface on planetary magnetic fields. 15 attendees must be scheduled within the next 2 days. Sorry, there are no conference rooms available at your requested time. The conference rooms are fully booked even at night. People here really are workaholics. 思い出した。お前さんあの性格を入れられたやつだろ？ちょいと聞きたかったんだがよ。寝てる間、ホタルみたいに光るのか？ I don't know, do I? こうしてあったのも何かの縁だ。一つアドバイスをくれてやる。お前みたいな若いのはどっかで死でも見つけて自分の居場所を作った方がいい。英雄のように縛られずに生きるべきだ。Oh, so you're saying I should be somewhere. Ignore the distractions around you. Let's look at the next meeting details. The effects of Starquake phenomena on the artistic expression of researchers. 2 attendees, no time constraints. A century later. Something stirs in your memory. Sparks from an engine streaking past the space station. The faint weightlessness before the Express conducts its warped jump. Wait, no, none of that is real. Researcher, you should be focusing on your task at hand. You still got
899 more meetings to schedule. You better hurry up and finish before things spiral out of control. Alright, including the 2 new system generated meetings, just 897 more to go, and the list is done. That's right, exactly. You're in the zone now, handling the work before you with practice ease. Stellaron Symposium. Visit from Express. Career approval. Self-observation. ところで兄ちゃん、釣りに興味はねえか？外は真空だが、意外と釣れるもんだぜ。Oh gosh, please tell me there isn't space fishing. 回遊する無形の白蓮。熱い戦いを期待できる軽素軟骨魚。そうそう。この前なんかプーマンも釣り上げた。Although you're exhausted beyond measure, the man's expression moves you. Your entertainment during a momentary respite from work. A fishing rod. Life at a space station is as bleak as you thought. Always goes back to fishing, I see. Maybe this is your utopia. いや、請求列車がまた来るらしいぜ。今回はしばらくここに滞在するってよ。せっかくだ。見物がてら近くまで行ってみねえか。Ah, I see you're trying to shuffle me along, I see ya. あの時、俺は請求列車の誘いを断ったけど、その選択は本当に正しかったんだろうか。Hello. 久しぶりね。最近の調子はどう？ Great, couldn't be better. Not so well. It's been really bad. そうなの？何か困ってることがあるなら、アスターに相談してみたら？きっと力になってくれるわよ。It's not about that. 私たちはあんたと別れてからいろんな場所に行ったの。ベロブルグ、泉州ラフ、それからピノコに。いいこともたくさんあったけど、大変なことも多かったわ。Get a bit of a sneak peek at the future, I see. How's Don Hang doing? How's Mr. Yang? How's Pom Pom? 炭鉱はいろいろあったけど、結局ラフに帰ったわ。なんだかんだ言っても、あそこが彼の故郷だものね。Duofu. How's Mr. Yang? ベルトは列車を降りたわ。地球って知 Yes. ってるかしら？炭鉱が列車を離れた後、彼も Oh. 念願の故郷への帰り道を見つけたの。So there's a canonical 無 Earth 事にたど here. り着けるといいんだけど。How's Pom Pom? Amigo friends, as if your question has caught her off guard. An unsettling sensation flickers through your mind. You never boarded the express, so who is this Pom Pom you speak of? どこで車掌の名前を聞いたのかしら？もしかして炭鉱から？ Well, パムなら相変わらずよ。でも立て続けに乗客が減ってしまったから、ちょっと寂しそうではあるわね。why don't we visit Pom Pom? たまに考えるの。もしあの時あんたが一緒に来てくれてたら、何か変わっていたのかしらって。でも残念ながら開拓のたびに後悔とかもしもなんて存在しないのよね。 What about March 7th? みつきちゃんはなんて言ったらいいか。 The garden? ガーデンの人が彼女を治してくれることを願ってるわ。 Cure her? What happened to March? Is the express still in need of passengers? 七死人の生活は楽じゃないから、ここを離れた後、一時的に新しい乗客が数人増えたけど、今は各々の目的のために列車を去ったわ。最近スターピースカンパニーの人がキャメロットに行ったらどうかって勧めてくれたの。 Camelot. あそこはずいぶん前に反物質レギオンに滅ぼされたはずなんだけど、最近何度も救難信号が発信されてるんですって。
So there's canonically a planet named Camelot? 今回はそのついでに宇宙ステーションに立ち寄って友達の顔を見ようと思ったってわけ。ねえ、よかったら Yes. 今度こそ Yes. 私たちと一緒に行かない？ Yes. I'll pack my bags right away. Is that really how you feel if joining the Astral Express doesn't change your life for the better? What then? What if what awaits you isn't a grand adventure but endless cleaning, constant repairs, wounds that never heal, and death deep in despair? What will you do then? What if you can't help anyone? What if you become dead weight on the Express? What if a nameless gives their life to save you? Yet everyone suddenly wishes you just leave. What will you do? Think about it. What answer should you give? ちょっと考えさせてくれ。列車が出発するまでには返事するから。Gosh darn it! ええ、それで構わないわ。どちらを選んでもその選択を尊重するから。疲れたな。とりあえず戻るか。請求列車は。Back to sleep we go. 無実の罪で投獄されたある鳥の話をしましょう。その鳥は歌手だったのですが、権力者に好まれない曲を作ったために鉄の牢獄に入れられてしまったのです。牢獄の中で鳥は多くの嘆きの声を聞きました。そこで彼女は同じカゴに入れられた人々のために歌い、彼らの郷愁を慰め、反抗の志を鼓舞しようと決意します。Paimon, what are you doing there? 最終的に鳥は一つの懐中時計と一匹の狼、そして数えきれない仲間たちと共に牢獄を破ることに成功しました。そうして自由を得た鳥は新たな人生を始められると思っていました。舞台の上や銀幕の中で美しい羽と歌声を披露すれば、かつてのように持たざる者たちに希望を届けられる。そう、しかしそれは間違いでした。ピノコニーは瞬く間に変わり果て、鳥の歌も出演した映画もその生活も全てお金という名のカゴに閉じ込められた商品になってしまったのです。映画会社は鳥をただ美しいだけのシンボルにしようとしていましたが、鳥自身はその息の詰まる汚れた下水道のような世界から一刻も早く飛び立ちたいと願っていました。And then... すると彼らは鳥の芸名を奪い、新しいひな鳥に代わりを務めさせ、汚れた噂と憶測で鳥の首を絞め、不名誉な結末へと追い込んだのです。それであなたは自分に汚名を着せた人たちに復讐したいと思っているの？いいえ、その逆です。この世界に戻ってきた時、私は復讐できる相手が一人も残っていないことに気づきました。だからこそ今は奪われた名前を取り戻して、自分の全ての作品を消し去りたいと思っています。囚われ奪われた経験があるのなら、聖杯戦争を終わらせようとしているマスターや英霊たちを今ここで宝具に閉じ込めておくべきではないわ。王子さんはあなたの願いを叶えられるかもしれないけれど、きっとそれに見合った代価を要求してくる。彼と同じ時代に生きたあなたならそれはよくわかっているでしょ。オーディはピノコニーを貪る害虫ですから、当然信用はしていません。ですが彼の目的はあくまで聖杯から得られる利益だけ。それを考えればまだマシな害虫と言えるでしょう。
対し宝具を解除してほしいなら令樹で命じてください。あの人たちが契約と法律を盾に私の名前と未来を奪ったように。さあマスター。そんなことしないわ。あなただって分かっているでしょ。今まで賭け事なんてしたことはないけれど、賭けてもいい。 What's the wager? あなたに英雄の仮面を外されたマスターとサーバントたちはきっとその宝具から抜け出せるって私はそう信じてる。 Oh gosh, is that a sleeping? では見届けましょう。 That looks very uncomfortable. The bird song fades into 変 silence. な夢を見た気がするけど、細かいところがどうしても思い出せない。体が重い。でも仕事があるから起きないと。 So can I like Vector, how many days has it been since you started work at the space station? 30? 90? Even longer? Do you still remember what you need to do now? Compiling project proposals from all levels of researchers? By now, it's second nature. Something you could do with your eyes closed. Literally, breeze through the work. Breeze through the work. Breeze through the work. Still thinking about the Astro Express? You've been wrestling with that choice for ages and still haven't made up your mind. Go. They'll be departing soon. You wish them a journey full of wondrous encounters. I want to stay. I want to leave. I don't know where to go. I want to leave. I know where to go. If you board the express, what waits for you may be nothing but danger and a terrifying unknown. Your deeds will be forgotten in time and your journey will eventually come to an end. Let me go! Ah. So you're glad you stayed. No ticket, no bat, no danger. Just a quiet, peaceful, and undisturbed life. The work you have piled up took far too much of your time. 1 day, 2 days, 10 days. Maybe you'll never catch up to the Astro Express again. Hey, you two! おや、正確なお兄ちゃんじゃないか。カクテルでもご馳走しようかと思ったんだが、まだ未成年だったな。忘れてくれ。Since when was I your boy? I feel like my current life is a lie. I was once a traveler on the Express. I shouldn't be a member of the Department of Cosmic Geography. 奇遇だな。俺も自分は宇宙ステーションの警備員なんて柄じゃねえって思う時があるぜ。つまり、君は請求列車に乗りたいのか？ Yes. 君のようなスタッフは毎年何人かいるが、いざその時になると例外なく尻込みしてしまう。彼らは重苦しい生活から逃げたいだけで、命を危険にさらすような冒険がしたいわけではないからな。So they don't take that final step. それで、君はどちらなんだ？ I want to leave my current life behind. I want to go on an adventure into the unknown. 今のままでいい。どうせもっとふさわしい人がいる。自分なんて取るに足らない凡人だ。この世に後悔を知らない人間などいない。True. だからといって、そのせいで誰もが足を止めてしまったら、英雄という存在も生まれなかっただろう。行く先の見えない旅路でも、願いを抱いて踏み出した者たちがいる。それは愚かなことかもしれないが、その愚かさこそが、七死人や開拓者、そして英雄を生み出してきた。君が持っているその人形も、ある英雄がかつて存在した証だよ。Oh, do we still have that wooden figure statue? Do you know what it is? ただの質の悪い工芸品だ。誰かの甘い願いが偶然それを記録として歴史に刻んだに過ぎない。
Man, this is a long event. 列車はもう出発したかもしれないし、まだ出発していないかもしれない。だが、もし君が本気でその道を進もうと思っているのなら、列車があろうとなかろうと関係ないだろう。We forge our own path. 本当に自分が七死人だと思うなら、やるべきことは一つだ。I must it off. I must it off. I must it off. Away we go from this place. もう行く。 There we go. Thank you, Emiya. Thank you, Ku. 列車はもう出発した。今から行っても無駄だ。Lies. 研究室に行こう。食堂に行こう。釣りに行こう。映画を見に行こう。 You're gonna lose the wager. 何が不満なんだ？ここでの生活を羨む人がどれだけいるか分かっているのか？ここには反物質レギオンも北条の意味物もいない。宇宙で一番安全な場所だ。So creepy. 俺をここにとどまらせようとしてる。この人たちを避けながら進まないと。Avoid the crowd blocking. 時間があるなら食事にでも行かないか？ Yes, I'm trying to avoid, but これ以上進まない方がいい。七死人の未来には虚無と絶望しかないのだから。自分が特別だとでも思ってるのか？あなたよりも優秀な七死人たち。there were other nameless. みんな暗闇に飲まれて二度と戻ってこれなかったというのに。 Oh, luckily for me, I don't know who those two are, so those names mean nothing. They have no power over me. So you finally admit that I'm a nameless? やっと認めてくれた。俺が七死人だってことを。 The voice that once spoke to you fell silent in an instant. They never spoke again. You messed up. You messed up. You messed up. Okay, so... Can I go around them? I can, okay. Oh, wow, this looks familiar. A bat. Plain, unimpressive, yet strangely familiar. Ah, come to me, please. You once believed you'd never hold it again in this lifetime. それを抜いたが最後。あなたたちを待つのは不幸な結末だけだというのに、それでもやるというのですか？ Yes. マーリンにも同じように警告されたことがあります。だから私はあなたたちのために優しくて穏やかな夢を紡いで差し上げたのです。これこそがあなたたちの望んでいたものなのでしょう。 Yes, but it's just a dream now. 確かに私よりも先手の剣を抜くにふさわしい者がいたかもしれない。そう考えたこともありました。ですが私はカリバーンを抜いたあの少女を責めることはできません。 Yes. たとえ身の程知らずであったとしても、彼女はただ白き竜に挑んだ王のように何かを救いたかっただけですから。 Just wanted to help the people. もし再び選択の機会があるとしたら、私はこう伝えるでしょう。過去の自分を超え、より良い未来を切り開けることを願っていると。マスター、平和な無境で十分に休めましたね。さあ、私と共にここから離れましょう。 Yes. Let's leave this place. We've been here long enough. 必ず後悔することになりますよ。 I don't think so. Grab the bat. 後悔なんか絶対しない。
Ah, cutscene. We forge our own path. Ooh, shiny. どうしてそんなに無謀な勇気を持てるのですか。 Alright. Take 後悔という two. 感情を知らないとでも言うのですか。トライクエアまだです。始めるか。始めよ少し休め。治療感謝します。やり直す。即戦即決といこう。任せろ。君らはこの力について生と死、君らに選ぶ余地はない。生命は美。さあ存分に味わえ。トライクエア。始めよう。ルールは破るためにある。退け。よく見せて。まだだ。まだまだだな。始めるか。任せろ。この手。 There we go. 必ずや勝利。前。この明かりは星の希望。バイバイ。私は Phase 2. そんな愚か者にはなれない。あなたたちの選択を認めるわけにはいきません。Bada bing, bada boom. 生命は美酒と同じ。さあ存分に味わえ。君らはこの力について何も知らない。生と死、君らに選ぶ余地はない。ルールは破るためにある。お仕置きされたいのか。指示マスター聖剣解放。よく見せてくれ。必ずや勝利。トライクエア。始めよう。この程度か。飲め。助かった。指示マスター前。And you're almost done. 任せろ。ルールは破るためにある。Ah, finally. 生きていた頃と同じようにまた失敗してしまいました。裏切り者にはふさわしい結末ですね。 Oh, honey. 舞台に立つのがそんなに苦痛だったなら、どうして牢獄を出た後もピノコニーの舞台にとどまることを選んだの？私が歌えば乱暴な囚人たちは静まり、泣いていた子供たちも笑顔を見せてくれました。些細な出来事かもしれませんが、そのおかげで The prisoners. 私は牢獄の中にいても自由を感じることができたのです。 That's right, this place was a jail, wasn't it? でもピノコニーは変わってしまった。多くの琥珀期を経てかつての姿は失われ、今ではすっかり見知らぬ場所に。 Slowly piecing together the locations. この新しい檻に閉じ込められています。いえ、もういいのです。すべてを終わらせてください。マスターを裏切ったサーバントに存在する資格などありません。そうなら、あなたの望み通りに。Robin?
霊樹をもって命ずる。Ah, there you go. 代表して Asna. 名を返還するわ。たとえ名前を商標登録され全てを奪われたのだとしても、あなたは価値のない敗者なんかじゃない。アイリスの母よ、顔を上げて。重ねて霊樹をもって命ずる。あなたの英霊としての証をここに返還する。その死をきっかけに歌手やタレントたちは The 商人 founder. から自由と尊厳を取り戻そうと思うようになった。あなたは五大クランの一つアイリス家を供した偉大な人。決して名もなき影なんかじゃないわ。だからこそその名を借りたのでしょ。弟子であるメイフンと友人の時計屋が作り上げたキャラクター。ドリームタウンで自由に歌うノーツガールの名をこれ以上は重ねて霊樹をもって命ずる。舞台に立つ後輩としてあなたに人としての自由を返還するわ。アイリスの母、今日からあなたは誰からの支配も受けることなく自分のためだけに踊ることができる。 You're not bound by any contracts anymore. このお芝居はもうすぐ幕を閉じるけれど、その前にどうか大劇場を出てその目で今のタレントたちを見てきてちょうだい。どれだけ Meanwhile, the master and his servants, freed from the G-scape, stepped into the heart of the Grand Theater. 魔力に似た強い力を感じます。儀式はすでに完成に近づいているようですね。Alright. 残る2機はライダーとバーサーカー。待ち受けているのはどちらか。いや、両者が同時に襲ってくる可能性もある。いずれにせよ、相手に聖杯を占有されている以上、苦戦を強いられるでしょう。Well, considering the last couple of fights we've had, it's already been brutal already. 3 against 2, the advantage is mine. I'll once again select too easy in the next survey. No, I won't say that. I'll lead the charge. 3 against 2, the advantage is mine. マスター、この剣にかけて、必ずやあなたを守り抜くと誓いましょう。Alright. ブートヒルたちも出てこれたみたいだし、様子を見に行ってみるか。Chat with the masters. Sure. もう一つの人生か。まったく夢の泡って本当に健康に悪いね。調和セレモニーで命を半分持ってかれたっていうのに、あのサーバントの幻で残りの半分まで奪われるところだった。Things have been a bit rough. ねえ、あんたはどこに閉じ込められてたんだ？何をかけても永遠に勝てない夢。さすがの僕もそこではおとなしいウェイターになってすっかりギャンブルをやめてたよ。ベイビー、脱ギャン Quit ブル gambling. そいつはまた健全な夢だな。そういう君はどうなんだい？俺か？俺はただ久しぶりの再会を果たしただけさ。I wonder with who then? As he talked, Budo had already loaded his gun. Next up, the final battle with the mastermind. Chat with the servants. これは最初に固有結界に閉じ込められた英霊じゃないか。自慢の足は生かされなかったのかな？戻った途端にてめえの小言かよ。Of course you're gonna give him a hard time. まるで長くて気の抜けない冒険をした後だぜ。よく思い出せねえが、魚の頭をした敵が出てきたよな。Fish heads on their necks. With enemies on the way, the two servants were more than ready to fight. Okay, a bit of odd transitions there. I'm not sure whether or not if I'm actually skipping something or not. I'm not sure. Anywho, thought for another time. Let's get on to the final stage here. Oh. Let's heal up.
Alright, time to beat up an old man. どうやらアスナさんもしくじったようですな。実に惜しい。あと一歩でサーバントの皆さんの仮面と夢の炎を引き剥がして燃料として聖杯に捧げることができたというのに。まあ仕方ありませんな。どれだけ優秀なパートナーがいても肝心な部分は結局自分で解決しなければならない。これもボが聖杯戦争なんざ引き起こして一体何を企んでやがる。Food Hill. そのシワだらけの顔から考えると、あれか、不老不死でも狙ってんのか。 I don't know, that sounds boring. まさか。私はすでに10琥珀期以上の時を生きています。さらに我が医療チームが頑張ってくれればさらなる延命だってわけありませんよ。I don't know, the way that was phrased, you know, sounded gross. ではライバルを消そうとしたのか。マスターと一悶着あったと聞いているが。とんでもない。商売の世界に永遠の敵など存在しませんからな。それはそうだけど、やっぱり僕はオーディさんの真の狙いが気になっちゃうな。 Yes, what's the reveal? 私の知る魔術師たちの中には万物の根源に至るためなら命も人間性も平然と捨て去ることができる者たちがいます。Ah, back to the root. その類なのですか。そのようなものに興味を持つのは天才クラブの方たちだけですよ。The fact that you mentioned that speaks volumes. What's your real reason then? What are you, an apostle or something? 最初から言っていたことですが、調和セレモニーがあっけなく幕を閉じてしまったことで、ピノコニーは新たな経済成長の起爆剤を必要としていました。つまり我々は誰もが注目するビジネスプロジェクトを立ち上げなければならなかったのです。願いを叶えられる聖杯、これは金の卵を産むガチョウに他なりません。一度聖杯戦争が成功すれば、ピノコニーは調和セレモニーをも凌駕する壮大な祭典を手に入れ、次の10琥珀期にわたる繁栄が約束されるでしょう。 So basically this entire thing was basically just to boost Pinocchio's economy, basically? もちろん今回の第1回聖杯戦争には私の個人的な目的も含まれていますが、それは皆さんには何の関係もないことです。 I feel like it very much is our concern. Why don't you just ask the Holy Grail for cash? What a crude wish. 無から生み出される富などインフレを引き起こすだけ。経済の成長は願いだけではどうにもなりません。繊細なバランスの維持と緻密なコントロールが必要不可欠なのです。 Doesn't just conjure up from out of nowhere. 私はお金が好きですが、ひたすら数字が増えるだけのゲームになど興味はありませんぞ。私は群衆がピノコニーに押し寄せ、全財産を投げ打ち、必死に聖杯戦争への参加権を得ようとするのを見るのがたまらなく好きなのですよ。ルーサン兵が緊迫の時から銀河市場へと流れ込み、目まぐるしく売買される様子には思わず心が躍ってしまいます。
敵が手のひらの上で踊らされ、最後には全てを奪われる光景を見るのは至高の喜びそのもの。無名の企業を次々と買収して私のビジネス帝国の一部にする快感は何者にも代え難い。Okay, the things you like are very odd indeed. 黄金の時では私の顔色一つで商品の価格が決まり、ブルーの時では私のためにピノコニーのファッショントレンドが作られていく。夢、願い、ピノコニーがそのような虚しいものの上に成り立っていると本気で思っているのですか？ピノコニーを真に支えているのはあなたたちが低俗だと蔑んだ尽きることのない貨幣の本流、金。それこそが宴の星の最も堅固な基盤なのですよ。 The root of all evil, money. 何が目的であろうと聖杯戦争の勝者は一人だ。残念ながら君のこれまでの行いは全てのサーバントを敵に回す結果となった。I don't know about every servant if there's still two missing. そして今私たちは君の目の前に立っている。これが何を意味するかわかるだろう。俺は数時間前の続きがしてえな。魚の頭はもう飽きた。願いが潰れて悔しがる老いぼれの顔なんざ見せ物として上等だろ。 You're just upset he kept messing with you. 悪巧みしか頭にない老快を見せ物に楽しもうとは。Exactly. まさか品が欠けているな。You know, seems a bit more personal. 皆さん、まるで私がすでに敗退したような物言いですな。しかし、このゲームの勝者が一人だけというのなら、私が敗れた後、あなたたちはどうやって勝者を決めるおつもりですか？ We'll figure it out when we come to it. というわけで、ここで一つ Really? 提案です。どなたでも構いませんので、私と手を組みませんか？他の参加者を全員排除していただければ、その方に聖杯への願いをかける資格をお譲りしましょう。希望されるのであれば契約を結んでも構いませんよ。正確で理路整然とした言葉をもってすれば、全員の願いを同時に叶えることも不可能ではありません。 Honestly, we haven't really been doing too much fighting. まさにそのために戦ってきたのではありませんか。 Shush. No peaceful resolutions, please. This part of the show, are you trying to make me laugh? 全員の願いを下すことで成り立つ聖杯なんざ壊した方がいいに決まってんだろ。違うか、マスター。 Yeah, I mean, basically, honestly, just destroy it at this point. いや、違わねえな。もっと言えばぶっ壊す前に大暴れしてやるのが正解だ。珍しく同感だ。その案は気に入った。どうするミスターアベンチュリー。たまには正義の味方をするのもいいんじゃないか。悪役はもうやったからね。今回はオーディさんに譲るとしよう。マスター、申し訳ありません。どうやらあなたのために聖杯を勝ち取ることはできないようです。I'm fine with that. I got a whole bunch of them in fake. That's fine. I already got a whole bunch of Holy Grails in fake Grand Order anyways. I trust your choice. You made a right choice. We made the choice together. ノーツガールが見せてくれた夢のおかげで、以前よりも深く理解できるようになりました。大切なのは結果ではなく、何かを救うために、何かを追い求めて歩んできた道のりなのだと。私に聖杯は必要ありません。果たせなかった願いも今ここで断ち切ります。皆さん、
どうしても私と敵対したいようですね。 Well, of course. 仕方ありません。ではこの私が番組最後の試練となりましょう。 Now, as long as he's not an apostle, then we should be fine. 聖杯戦争に参加するマスターは歴史上の偉人をサーバントとして召喚しなければならない。それがルールです。しかし私は誰を召喚すべきかずっと悩んでいました。資金援助をしていた落ちぶれた映画監督、それとも名前を買い取った伝説のスター。いいえ、彼らでは格が足りません。そう思い悩んでいた時に、Really? ふとひらめいたのです。ならば自分を召喚すればいいではないかと。十琥珀期もの時を生き抜き、今なお活躍している伝説的な人物が My, you have a bit of an ego. ではありませんか。そうして私は自分自身を触媒に召喚の儀式を行いました。ピノコニーの歴史に名を刻んだビジネス界の大物オーディが果たしてどのような姿で現れるのか。人々 And have you got your answer? Well, there we go. はい、なかなか傷つく答えでした。人々の目に映る私はピノコニーの多くの木の頂に横たわる。 What? I'm so surprised. 金のために狂ったように木をかじり続ける害虫に過ぎなかったのです。 Why does it have to be gosh darn bugs? Seriously, Fate. You have this obsession with bugs. Ah. 君らに選ぶそれができればの話です。 Oh, really? We have command spells we can use. Oh, that's cool. Yep, go for it. Explosion galore, yes. Ah, so satisfying. Literal parasite we're fighting. Okay, don't like that. よく見せてくれ。指示待った。ストライクエア。Kaboom! サーバントを表に立たせて自分はどっかに隠れてやがんのか。抜け目のねえやつだぜ。急いで聖杯を解体しましょう。このままでは際限なく湧いてくる虫に飲み込まれてしまいます。ではその仕事は譲るとしよう。一騎当選は No, not quite. I should heal you though. 治療。あいつをぶっ倒せ、セイバー。Bye bye. Ah, ew, they're everywhere. Oh gosh darn it. What are you doing now? Alright! Bye-bye!
ようやく全てが終わりました。Ah, well, that's good. 厄介事ばっかでこの大劇場もついてねえな。 Probably not for a ド while. リームメーカーの連中が気の毒になってきたぜ。 Only starting to feel a little bad? 心配しなくてもこの古い建物は何百って保険に入ってるから大丈夫だよ。オーディさんはお金に関する問題で自分が損をするようなヘマは絶対にしないから。あの野郎、勝手に聖杯戦争に巻き込んでおいて自分は高みの見物かよ。お前らあいつを引きずり出して文句の一つや二つ言ってやりてえとは思わねえのか。 I don't know. I think we're gonna, yeah, we should give him a good thrashing. Make him pay for emotional damage. Wring him dry. 残念だけど今回の事件で負傷したマスターは一人もいない。彼に責任を問おうとしてもいつもの手口、一流の弁護士チームと莫大な賠償金でごまかされて終わりだろうね。Of course. それにきっと彼は聖杯戦争でそのコストをはるかに上回る利益を手に入れてるから賠償とか言われても痛くも痒くもないんじゃないかな。 So it sounds like he accomplished his goal then? でもまあ今回の茶番は交渉の場でいいチップになりそうだ。うまくいけばジェイドもピノコニーに対してもっと大きな突破口を開けるだろう。 Does God have no rights? Do servants have no rights? So the IPC is still the final winner of it all. そんな言い方しなくてもいいじゃないか。これはピノコニーの株主さんにとってもいいことなんだから。腐った金の匂いしかしねえピノコニーのルールなんざ知ったこっちゃねえ。ランサー、あのラブリーな年寄りをぶっ潰しに行こうぜ。 Wait, no, stop, Hill. Don't do that. At least not without me. そうしたいのは山々だが、どうやら時間が足りないみてえだ。聖杯が解体された以上、俺たちも元の場所に戻らなきゃなんねえ。 What? No. Oh, come on. I have Saber and Archer. Come on. I have room for a Lancer as well. Come on. Who are you again? The audacity. そうか。残念だぜ、ブラザー。また会えたら、そん時は銀河一のバーで一杯おごってやるよ。You never know what's gonna happen in the future. 銀河一と来たか。そいつはいい。なら、別れの言葉はよしとこう。せっかくの機会をなくしちまう。またな、ブラザー。Alright then, hopefully maybe in the future, maybe there'll be another collaboration and maybe we'll be able to pull for Lancer. お前らとは、今回も本気で戦わずに終わっちまったな。どうやら、ことごとく縁がないらしい。It seems like that's just fate for you sometimes. そうでしょうか。以前あなたを倒した記憶があるのですが。知っての通り、私はただの旧兵だ。君が望むなら、またこちらが負けたことにしてやっても構わんが。Oh, Emiya, you know Ku's not gonna take it like that. ここでお前らと言い争う気はねえよ。俺は消える前に、もう一度ピノコニーの風景を拝んでくるとするぜ。Probably gonna go fishing. マスター、そろそろ別れの時だ。最後に言わせてもらうが、その服装のセンスは少し改めた方がいい。だが、サーバントとして今回の聖杯戦争で君と同行できたことを嬉しく思っている。誇張した言葉と華やかな装飾の下には執着心のある子供が見える。たまには正義の味方になるのも悪くないな。別れる時くらい人の心の分析は勘弁してくれ。それに服装のセンスの話ならお互い様じゃないかな。人類の守護者さん。Hey, I think Emiya has a very dapper sense of style.
そう言われてみれば、そもそも人類の守護者である私はなぜこのような抑止力のない世界に呼ばれたのだろうか。Who's to say? アーチャー、あなたがここに呼ばれた理由は明白でしょ。 You were summoned as a heroic spirit. 英雄か。いい夢を見たと思っておこう。I mean, we are in a place filled with dreams. Come on, you could have given him the golden glow. A faint smile tugged at the man's cold face before he vanished from sight. Soon only the final pair, master and servant, remained. Alright, time to say goodbye to Saber. Alright, you take care. I'll see you again in Fate Grand Order, though. あなたの召喚に応じてこの不思議な世界を旅することができてとても楽しかった。 My great farewells. Anything else you want to say to me? 夢の中で私はあなたの恐れを見ました。ですがそれを恥じることはありません。未知への不安、迷い、失うことへの恐怖心、そして何かを成し遂げられなかったことに対する後悔の念は人間であれば誰もが抱く感情ですから。英雄になる前はヘラクレスもただの子供でした。 That he was. Before he became a berserker later on in life. Although I do wonder if we'll ever get to see Hercules in another class of some kind. 今はまだ力が足りないかもしれませんが、あなたはいつか銀河を照らす星になる。私はそう信じています。 Like you did? Who's Heracles? Like you did? もし私の存在がわずかでもあなたの進む道を照らせたのなら、それほど嬉しいことはありません。 Alright. マスター、未来のあなたによろしくお伝えください。 I'll be sure to do that. And also to regards to my past self as well. As the lumen flux dimmed, the valiant girl knight faded, vanishing just as she had arrived. At the same time, in a dream flux reef, the host of the Holy Grail War is sitting elsewhere watching the scenery with interest. 聖杯が壊された。なんともったいないこと。Gosh darn it. What is it now? 人々はそれを追い求め、それのために戦い、身を捧げ、時には命を懸ける。そう考えると、聖杯はまるで我らがピノコニーのようですな。人々が願いをつぎ込んだ結果、ピノコニーは今の姿になりました。では、果たしてピノコニーは彼らの願いに応えたのでしょうか。この奥室ブラックホールを見てください。10琥珀期前にここに座っていたピノコニーをゼロから築き上げた者たちは、今や卑劣で恥知らずな老いぼれを残して、敵も味方も皆この世を去ってしまいました。正直に言いましょう。私の願いはすでに叶っています。あなたたちが私のことをどう思っていようと、かつてどんなに憎しみ合った仲だろうと、これもまたある意味で旧友との再会と言えるのではないでしょうか。心残りがあるとすれば、ミハイルのやつがここにいないことくらいですな。いや、実に感動的だった。あなたのことを知らなければ騙されるところだったぞ。旧友との再会、そんなものビジネスプロジェクトのおまけでしかないだろ
グレイディ。おっと、今はミスター・レックと呼ぶべきですかね。Of course. 作品の編集は終わったのですか？重要な仕事ですからね。任せられるのはやはりあなたしかいません。ああ、参加者のプライバシーに関わる部分はカットしたが、聖杯戦争の中で最も見応えのあるシーンはしっかりと残しておいた。芸術性はともかく商業性においては失望させないはずだ。Lucky you've already did all the editing. I still have to do my editing. Oh, this one's gonna take a while. それなら結構。あなた方のような芸術家は自身の信じる芸術の日に名を刻むために後先を顧みないのが懸念点でしたので。おお、まあそのような大志を実現できる者は残念ながら聖杯戦争の勝者と同様にごくわずかしかいませんが、しかし私は違います。この世において努力を評価するのにお金ほどふさわしいものはありません。かつての英霊が持つ記憶もまた私を満足させられる報酬だ。ほう、グレイディのような三流監督の記憶がですか？そのようなものに何の価値があるのです？一人の映画監督の記憶という点から見れば、その価値は確かに灰のように微々たるものだ。だが一人の人間の記憶という点から見れば、あれはまさしく比類ない傑作と言える。もがき絶望し争う、そうして歴史に名を残せないまま彼は落語者となった。まさにあの時代のピノコニーの縮図であり、人々を報復させるピエロ。しかし真の英雄でもある。宝石のようにさまざまな面を持ったこの記憶を見逃すわけにはいかないだろう。それよりも気がかりなのは君の方だ。これほどの大芝居を打っておいて、最後に体裁の悪い結末を迎えるかもしれないという心配はないのか？私は商人ですから、この年になってまで恥だの体裁だの気にしているようでは話になりません。なるほど。では今回の取引はこれにて終了だ。先に失礼する。さてアスナさん、あなたの名前の商標権、そして全ての創作物の所有権を放棄するという声明文にサインしましょう。満足も何もありません。むしろ今さら拒否するというのなら、消える前にその短すぎて見えない首を締め上げて息絶える瞬間まで見届けてあげましょう。Okay. Yeah, okay. そんなことをしてもあなたを殺せないことは分かっていますが、さようなら、ピノコニーで最も成功した商人。最後にずっと伝えたかったことを言わせてください。And what would that be? さっさと地獄に落ちろ。 Yeah, that sounds about right. ほほほ、これは感動的な告白だ。アスナさん、その願いが叶う日が来るといいですね。At the same time aboard the Express, so yeah. Far from the heat of battle, servant summoned under the right class stays on the sidelines from the very beginning. Okay, so as a writer, he once built an unsinkable little ship named the Compass. As a writer, he was once a nameless who rode the stars aboard an interstellar express. Oh. Centuries have passed now. As a heroic spirit, the young man finally returns to the place where he once worked tirelessly. An old friend awaits him there. Hello.
みつきちゃんは変なものを持って帰ってくるのが好きでの。この前は採点銃とかいう器物を持って帰ってきたんじゃが、それで測ったらなんと俺の点数はたったの1点だったんじゃ。 A single point? Oh, so rude. あと姫子のコーヒーには気をつけた方がいい。ここだけの話、あれは俺の知る中で一番恐ろしい飲み物じゃからな。Terrifying beverage. 絶対姫子に言うでないぞ。グラハムの故郷のお茶よりひどいんですか？100倍はひどいな。逆に少し飲んでみたくなりました。Oh, looks like the symbol in your eyes is a keyhole of some kind. あと、あやつがいつもみつきちゃんとふざけておっての。I'm sorry, what? 今では俺が一番見込んでおった炭鉱まで悪影響を受けておる。I'm sorry. こ I'm のまま道を踏み外してしまわないか心配でならん。I'm the one dragging Mark 7 into trouble? Me? Oh, Pom Pom, how dare! そうなんですね。まったく、お前たち乗客はみんな一緒じゃな。ミハイル、またぼーっとしとれようじゃが、何を考えておる？車掌さん、またお Aww. 別れの時が来たようです。そっか。また戻ってきてくれるか？ Perhaps in the future, maybe? はい、機会があれば。でも今日聞いた話だと、あれからまた僕みたいな人たちがたくさん列車に乗ったんですよね。本当によかった。七死人は列車に乗ってまた降りていく。ある七死人は帰るべき場所を見つけ、ある七死人はレールのように前へと進み続ける。それこそが請求列車です。この先きっと車掌さんが寂しい思いをすることはないでしょう。Aww. Sad Pom Pom. 聖杯戦争はもうすぐ終わります。さまよう魂も眠りにつく時間です。僕もそろそろピノコニーに戻らないと。ミハイル、覚えておいてくれ。列車から離れてもここは永遠に七死人の家じゃ。俺はずっとここにおる。いつでもお前らを歓迎するぞ。はい。では約束です、車掌さん。次にピノコニーに停車するときは、僕のため、ラザリナのため、ティエルナンのために汽笛を鳴らしてください。Alright. 聞こえたら必ず会いに行きますから。Till next time, man. 約束じゃぞ。Gather your thoughts to the present. There really is a chance to fulfill a wish. What would yours be, Spectre? Make a silent wish. 願い事は口に出したら叶わないって言うしな。あなたらしいわね。とにかくオーディさんが盛大に開いた第1回聖杯戦争は It was, それ huh? が最後になったの。でもミスター・レックとドクター・エドワードの協力で制作された夢の泡の映画はイプシロンで大ヒットしただけでなく、宇宙で再び夢追いブームを巻き起こしたの。オーディさんとカンパニーのピノコニー支部はこれを機に大儲けしたそうよ。
That old fox didn't lose a thing. He's far too shrewd. What about my appearance fee? クランの当主とピノコニーの株主を巻き込んだことについては、アベンチュリンさんが予想した通り、ほとんどがエンターテインメント番組の名目でごまかされたわ。巨額の賠償金や訴訟は避けられないでしょうけど、私、オーディさんは聖杯が起動する前からこうなることを予想していたような気がするの。そうそう、もともとあなたには個別に賠償金を支払うつもりだったんですって。Oh, really? さすがのオーディさんもそれはあまりにも俗っぽいと感じて途中でやめたみたい。その代わりに聖杯戦争で一番価値 The のあ Holy るも Grail のを itself. 私たちにくれたの。 Too crude? No, no, no. Crude's good. So this is the apology that old fox always managed to get the most out of everything. あら、聖杯の中に何か入っているわ。あなた宛てのメモみたいね。皆さん As it say. 忙しそうなので復興お嬢さんを連れて先に帰りますね。掘り出し物を買い取ってくれたオーディさんに感謝を。おかげで自由気ままな旅に出る資金 Oh が手に入り yeah! ました。 I forgot about you two. ところでこの散歩なら What? 聖杯に何を願うのかあなたは気になりませんか？ No. Fine, what is it? そうだと思っていました。やっぱりお兄さんはこの散歩のことが気になるんですね。 How are you? 実は観客の皆さんもあなたの What その are 答 you? えを待っていたんですよ。 What is 皆さん Sampo? 今回の番組はこれで終わりですが、もし本当に願いを叶えてくれるアイテムがあったとしたら、僕は世界中の人々が自由に生き幸せで楽しい毎日を送り自分の望みを叶えられることを願いましょう。 Really? I don't trust it. I don't trust it. Anything involving Sampo, I don't trust it. Items of Tame, Outlander King of Knight's Puppet, and the Tarnished Glory. So we have that, and then we also have, oh, okay, the picture we saw earlier. Okay then, well, looks like that takes care of that portion of the event. Let me see if there's anything else. Also, is that a whale? Yes. Alright then, I think there's still more to this event I still have to do, but for the time being, I think I'll go ahead and I'll take a stop right here real quick. Since this has been going on for currently right now, about 6 hours, so I'm gonna go ahead and take a real quick break real quick before we get back into continuing this event. Alright then, I hope you all enjoyed this, event so far. And I hope to see you all next time to what else this event has in store for us. And also any other events that I can do, So yeah, till next time. Bye!